Meunyoe malém sigoe teuk lôn mohon bak ureueng syik lôn, aneuk-aneuk muda, bèk ureueng nyang hina tapeumulia. Nyoe bantu toke sabe, na ibi péng 200 ribèe, ibloe rukok saboh bungkôh, ka bos, bos, peue bos, taeut tukang poh bansa. Ubena aneuk Aceh pungo gara-gara jih, ka tanyoe bos, bos, bos. Hana mupu pih. Aneuk-aneuk muda gampông pih ka lheueh punggong jih. Bai ibi péng 100 ribèe, bos, ka jeuet ka asèe peulacak gob tu. Aneuk muda beuna harga diri beu. Beuna yum, bèk ibloe tanyoe lé gob 200 ribèe péng. Meuhai that harga diri. Nyoe bèk jeuet péng 200 ribèe, bos, bos, bos. Peue bos tukang poh bansa. Meuri teungoh sang le sagoe nyoe tu. Sabab jinoe jai that mak meutuah, udeb aneuk-aneuk dara geutanyoe, baik inoe maupun di Banda Aceh, lôn kalon cukup gawat mak meutuah. Aneuk-aneuk dara that jai ka ipeubloe-peubloe droe. Nyan di Banda Aceh lé mak, na keudè-keudè kupi, duek jép kupi bak keudè kupi. Lheueh jép kupi aneuk inong aneuk agam, na moto teudong saboh ikeue. Beudôh aneuk inong lhèe droe, ék moto, aléh hôi ba wallahu a'lam. Lheueh nyan moto gisa bak sot, aneuk inong hana lé kasok moto nyan. Lheueh nyan jak dari gampông mak meutuah, aneuk-aneuk gasien dum keudéh Banda Aceh, jak kuliah kadang-kadang, ileumèe agama hana, benteng pertahanan Islam hana, karakter Islam hana, keu Allah hana yo mak. Makanya mak, ipeubloe droe mak meutuah trok Banda Aceh. Aneuk-aneuk ureueng gasien, tapi hana taeu pakai HP iPhone 22 juta HP. Padahai péng. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وقال تعالى في آيات أخرى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بمجالسة العلماء واستماع كلام الحكماء، فإن الله تعالى يحيي القلب الميت بنور الحكمة، كما يحيي الأرض الميتة بماء المطر. وقال في حديث الأخرى: الله يبغض كل عالم بالدنيا جاهل بالآخرة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Banmandum jeunèh pujoe serta syukur geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubri beurbagai rahmat, nikmat, serta karunia-Nya Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk nyang dapat membahagiakan keuhidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe. Deungon na neuboh nikmat akai, mulia geutanyoe manusia. Supaya teutap teujaga keumuliaan, deungon ka neuboh nikmat akai, beusabe-sabe dalam mulia, neupeutrön agama oleh Allah meulalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe jeuet teusaboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyoe na beda cara udeb tanyoe ngon udeb binatang. Agama merupakan aturan Allah untuk menjaga kemuliaan hamba-Nya yang telah diberikan nikmat akal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga Allah nyang ka neubri nikmat sehat, nyang mana kesehatan nyoe juga merupakan nikmat nyang paleng meuhayu. Pajan barô jithée lé tuboh manusia nyang bahwa nikmat sehat nyan beutôi-beutôi meuhayu bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah. Kadang-kadang umu mantong muda, teungoh mangat-mangat peugah haba ngon rekan-rekan khem-khem, jiék darah 250, stroke, gaki tabeuet han tabeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot han jeuet tapeugah haba lé. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh meuhai that nikmat sehat nyang Allah bri. Oleh karena demikian, mari sama-sama tasyukuri nikmat demi nikmat, leubeh-leubeh nikmat sehat. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Kadang-kadang tanyoe uroe nyoe taudeb, óh watée neubi sehat lé Allah, sang-sang seolah-olah lagée sehat nyan atra droe teuh, kon atra Allah bri. Udeb ban nyang galak teuh, bermaksiat, melakukan perbuatan murka dan laknat Allah, tidak mau bersyukur atas nikmat sehat yang Allah bri. Óh watée sakét barô rôk ie mata, "Ya Allah, meunyoe sikira jih lôn puléh lôn nak jak u masjid, ya Allah. Meunyoe sikira jih lôn sehat lôn ikot majelis taklim, ya Allah." Óh watée ka sakét keupeue lom nunggu. Uroe nyoe mantong teuga syukuri nikmat nyang ka neujok lé Allah. Perbanyaklah ibadah kepada Allah, kurangi perbuatan maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Meunyoe basa Aceh geukheun idéh bak kamoe, badan meungkong batée, sapai meubani kayée. Óh watée tatimang teunaga, 2 ton teunaga. Tapi uroe Jumat, lhée neuk aneuëk reunyeun masjid han ék jilangkah, nyan ban kufur kepada nikmat Allah. Oleh karenanya sigoe teuk, meunyoe neubri bahagia donya lé Allah, bahagia teuh bak Allah singoh innalillah, mari syukuri nikmat Allah. Syukurilah nikmat Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat nyang laén. Nyoe ho ka aneuëk-aneuëk ureuëng agam nyang ikuyueb tenda. Ya, nyang na-na HP, ci keubah HP siat. Bék malam dakwah gadoh meu'en HP, meu'en game. Ulok-ulok. Tidak punya akhlak, tidak punya moral. Acara dakwah 2 jeuem sagai. Ka bunoe lôn tuan kalon gadoh HP aneuëk-aneuëk muda nyan. Keubah HP siat, teuh meu'en lom, meu'en lheueh dakwah sampoe suboh bék éh. Nyoe lôn dipat lôn likot padub boh gunong lôn jak keunoe. Gunong Seulawah Agam, Seulawah Dara, Gunong Paro, Gunong Kulu, Gunong Geurutée. Lôn likot begitu jauh perjalanan, karab 10, hampir 10 jeuem. Lôn jak undangan ureuëng droeneuh, padahai malam Jumat lôn istirahat, tapi lôn peunuhi undangan droeneuh. Lôn mohon kepada panitia-panitia beubandum, beuna akhlak bacut, muliakan tamu. Malam nyoe lôn tamu. Keubah HP siat, bék sang-sang nyan Tuhan teuh. 2 jeuem dakwah hanjeuet keubah HP siat. Aléh kiban ka utak keu HP tu. Nyoe kon keu beungéh. Nyoe panitia sagoe jih. Sagoe jih. 2 jeuem dakwah sithon sigoe. Hanjeuet takeubah HP. Ho tapakai ulée teuka. Nyan aneuëk-aneuëk muda keubah HP that. Meunyoe hana kupho HP nyan mandum. Beuna akhlak bacut. Ka bunoe kalon tuan kalon lalo, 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 lalo. Dak kalon peugah program-program kafir dalam rangka menghancurkan akar Islam. Simak bahwa panitia peugah that. Beda memang pendakwah malam nyoe ngon pendakwah laén. Meunyoe pendakwah laén hana peugah nyan. Lôn peugah phon ka pakon, beuna akhlak bacut. Muliakan tamu, siapa pun tamu kita. Malam nyoe lôn jamé sebagai pendakwah malam nyoe dari Bireuen. Kadang-kadang teungku-teungku laén juga. Tanyoe nyang ka tajak bak dakwah, mari hormati para tamu. Keubah HP siat, enteuk talop lom HP. Teukeudi na ureueng telepon tacok hana masalah. Na ureueng SMS tabalah sikrek hana masalah. Nyoe teuma dakwah. Hana mutu pih. Alèh ho ulèe, alèh ho kah. Nyan ban moral akhlak aneuk uroe nyoe. Nyan keu nyang mandum, nyang pakai topi peci putéh nyan pih na nyang ubit na. Ha, nampak. Keubah HP. Nyan ban hai bah lé HP. Tu lôn peugah. Nyan yah inong pih meunan cit. Nyoe aneuk lôn nyang ubit pun kamera na nyan. Rekam na nyan. Meunyoe rekam, rekam nyan hana peue-peue. Bèk meu'en HP nyan bah. Bukah. Ha, mak ayah nyoe peugah haba lagèe-lagèe na lôn malam nyoe. Lagèe na peugah haba, hana peugah haba nyang som-som meukeue-keue ju. Teukeudi beungèh lôn keu lôn, neuteunak aju lôn hana masalah. Teukeudi beungèh lôn keu lôn, neupreh teuk neupoh pih hana masalah. Jadi, beuna akhlak bacut tanyoe. Beuna akhlak, beuna akhlak. Sampai neupeugah, yaitu khairul warasah al-adab. Warisan nyang paleng gèt tawariskan keu aneuk cucoe geutanyoe adalah adab dan moral. Itu warisan yang paling baik. Kon harta nyang paleng baik, deungoe. Adab itu yang paling baik. Tapi gara-gara na HP, moral akhlak bansa ka gadôh hana lé uroe nyoe, Teungku meutuah. Ka, jadi keubah HP dak panitia, bèk meu'en HP. Nyoe meu'en HP di lôn teumé lôn kalon, nyoe keunong, ha, ka keunong seubab lôn deuh hana gèt. Dikeubah siat. Bit na meu'en HP, teubiet bak dakwah, jak woe rumoh jak éh, hana masalah. Lam kamba kalon idéh, silakan. Tapi bak dakwah, bèk meu'en HP siat. Jeuet meunan bang si. Jeuet, meunyoe han jeuet pih jeuet meunan cit. Umi, bukah. Nah, jadi, sama-sama tameulakèe doa bak Allah, beutanyoe syukuri nikmat sehat. Kemudian, solah dan salam tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka paih that Umi, bèk lé neuwéh, weh. Ka paih. Mak lé inti meuruneng lom. Ka paih. Yang mana Baginda Rasulullah cukup sayang dan cinta kepada geutanyoe umat di dunia, bahkan sampai akhirat beliau cinta dan sayang kepada geutanyoe umat. Tabaca dalam sejarah, bak watèe Rasulullah keuneuk wafeuet, trok beurita bak Jibril, neuklik Rasulullah hingga membasahi pipi Rasulullah dengan linangan air matanya. Bak watèe Rasulullah neuklik, neutanyong lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, hana trép lé gata akan tawoe teuhadab Allah? Allah ridha kepada gata, gata ridha kepada Allah. Syurga ka jipreh keudatangan gata, para malaikat ka siap untuk menghantarkan gata menghadap Allah. Tapi lôn kalon gata mantong taklik tarok ie mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta kepada dunia yang fana nyoe?" Bak watèe nyan neujaweueb lé Rasulullah deungon nada seudeh, "Wahai sahabat lôn Jibril, rot ie mata lôn kon kareuna lôn mantong sayang dan cinta keu donya nyang fana nyoe, Jibril. Tapi, ie mata lôn rot, Jibril, adalah air mata berpisah dengan umat." Subhanallah. Keuneuk woe bak Allah, nikmat syurga ka jipreh keudatangan Rasulullah, teuingat keu umat, neuklik, neurot ie mata, nyan ban cinta sayang kepada umat. Neukheun bak Jibril, "Jibril, uroe nyoe mantong na lôn, Jibril, umat lôn ka macam-macam, Jibril. Pakri teungoh watèe lôn hana lé, Jibril, pakri umat lôn?" Subhanallah. Neuseumike keu umat, neurot ie mata, nyan ban cinta sayang Rasulullah kepada geutanyoe umat. Meunyoe meunan tanyoe uroe nyoe seulaku umat Muhammad nyang tapeugah bak babah cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, buktikan. Nyang peurtama, ubena syariat nyang neuba lé Rasulullah berupa perintah wajib dan sunat kita kerjakan, berupa larangan haram dan makruh mari kita tinggalkan. Nyang keudua, babah tanyoe cukup lagak neupeugah lé Allah. Kadang-kadang na sifeuet beu-e bak tanyoe, beu-e seubot nan mak, beu-e seubot nan ayah, beu-e seubot nan aneuk, handai tolan keurabat, istri dan suami, tapi babah tanyoe bèk beu-e-beu-e bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até tanyoe untuk tateurimong agama Allah, Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kemudian deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, Allah bukakan pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong ileumèe-ileumèe dari Allah. Juga deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, insya Allah, Allah akan neujaga geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Oleh karenanya, bèk beu-e-beu-e bak tapeuleueh seulaweuet keu Nabi, insya Allah syafaat beliau akan kita rasakan. Kemudian juga shalah dan salam tanyoe peutrok kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan seunambong lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di teungoh-teungoh geutanyoe umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulidir Rasul tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama neubuka pintoe hati geutanyoe, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, hingga tiada bosan-bosannya. Tiap tahun, han mangat lom badan teuh, han meurasa lom pikeran teuh, meunyoe gohlom tapeugét peringatan Maulid, kenduri Maulid, dan dakwah Maulid. Nyoe peurtanda cinta tanyoe keu Rasulullah berkat ilmu-ilmu yang diajarkan oleh para ulama. Juga al-ulama warasatul anbiya, ulama waréh keuneubah para nabi. Oh watée takheun waréh, ada maurus. Apa yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga bukan kekuasaan. Tetapi yang diwariskan oleh baginda Nabi kepada para ulama adalah ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan tata cara ibadah, sah, rukun, fasid, dan sebagainya. Dan juga ilmu tasawuf untuk membersihkan hati daripada penyakit iri, dengki, ta'ajub, riya, takabur. Lhée boh ileumé nyoe yang diwariskan oleh Nabi kepada para ulama, moga kiranya ulama meneruskan perjuangan Rasulullah hingga geutanyoe taturi Allah, hingga tateu'oh ibadah, dan tanyoe gleh hati daripada penyakit-penyakit yang bisa membatalkan pahala ibadah, iri, dengki, ta'ajub, riya, takabur, berkat ilmunya para ulama. Dalam satu hadis riwayat Tabrani, apa kata Rasulullah? "Akrimul ulama'a, fa innahum warasatul anbiya, faman akramahum, faqad akramallaha wa rasulah." Muliakan oleh kamu akan ulama. Kenapa? Karena bahwa sungguh mereka itu ulama waréh keuneubah para anbiya. "Faman akramahum," barang siapa memuliakan ulama, "faqad akramallaha wa rasulah," sungguh dia telah memuliakan Allah dan Rasul-Nya. Memuliakan ulama, memuliakan Allah. Memuliakan ulama, memuliakan baginda Rasulullah. Sebaliknya, benci kepada para ulama, benci kepada Allah, benci kepada ulama, benci kepada Rasulullah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Kita berlindung kepada Allah bak penyakit-penyakit yang hana gét lam até, benci kepada orang-orang yang Allah muliakan. Meunyoe meunan tanyoe bék lagée nyan uroe nyoe kiban cit, lagée geunaréh agama. Nyang mulia tapeumulia, nyang hina tahina. Bék nyang mulia tahina dan nyang hina tapeumulia. Mak ayah, nyoe bak malam berbahagia nyoe mandum nyang ka hadir. Bapak Camat juga geutanyoe, Bapak Kapolsek ataupun mewakili, Bapak Danramil, tanyoe mandum masyarakat nyoe, umat Muhammad, hamba daripada Allah. Neucatat bék haba lôn tuan. Bék neucatat bak HP gadôh. Bék neucatat bak keureutah gadôh. Pat neucatat? Lam hati sanubari geutanyoe banmandum. Ada satu kelompok manusia yang mereka tidak pernah senang kepada para ulama, bahkan mereka membenci, menghina, dan mencaci para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang kafir, Laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI, sekali-kali mereka tidak pernah senang kepada para ulama. Oleh karena demikian, sadarilah, wahai syedara lôn, umat Muhammad yang Allah muliakan, sifat mencaci, menghina, memfitnah ulama, sifat-sifat orang kafir, laknatillah. Tateukeudi lam kawan geutanyoe, masyarakat benci kepada ulama, nyan tanyoe berarti santeut ulée tanyoe ngon ulée Yahudi, santeut ulée tanyoe ngon ulée Nasrani, bahkan santeut ulée tanyoe ngon komunis ataupun PKI, benci kepada Allah, orang-orang yang Allah muliakan. Ulama, setelah Allah bukakan hati hambanya, Allah berikan ilmu-ilmu agama, Allah muliakan. Dalam Al-Quran Allah nyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu Allah muliakan. Meunyoe meunan tanyoe berlindung kepada Allah, "Ya Rabbi, ya Maulana, bék neupeuduek lam até kamoe, ya Allah, sifeuet-sifeuet ureuëng kafé nyang benci kepada ureuëng-ureuëng nyang Droeneuh peumulia, ya Allah." Berlindung, berlindung geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karenanya, geutanyoe kadang-kadang gampông ka meubalek lé ureuëng nyoe duek. Nyan na nyang teungku geuwoe gampông geupeudong dayah, geujak kepada amar makruf dan mencegah kemungkaran, han lé geubri piep sabé, han lé geubri main judi, yang namanya haram. Ulama-ulama, teungku-teungku pimpinan dayah geucegah, benci tanyoe keu teungku, keu ulama. Geuwoe gobnyan gampông sapeue han jeuet tapeugét lé, meujudi han jeuet lé, piep sabé han jeuet lé, sapeue han jeuet. Karena geularang tanyoe bak buet hana gét, benci kepada ulama. Keu ureuëng-ureuëng nyang memang hina dalam pandangan agama, nyan uroe nyoe nyang dimuliakan ureuëng. Toh, salah saboh, toke sabé. Nyan toke sabé, nyan tukang peubijéh bansa nyan. Sabu-sabu ciptaan kafir untuk menghancurkan saraf-saraf generasi Islam. Meunyoe meunan toke sabé, nyang tukang meukat sabé dan pelindung-pelindung sabu. Apakah dia masyarakat biasa? Apakah dia pejabat? Apakah dia aparat? Apakah dia polisi? Apakah dia tentara? Yang namanya pelindung-pelindung sabu sama ketiga-tiganya. Toke sabé, nyang meukat sabé, dan pelindung-pelindung, ketiganya kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Nyoe hana teutuju untuk empu-empu, neupreh lôn yue tapeuteupat bahasa nyan. Meunyoe na teungku-teungku hana sesuai ngon haba lôn tuan. Ubena aneuk Aceh lôn kalon uroe nyoe nyang keunong sabé, bék la'an teungku gampông, bék la'an keuchik lam gampông, mak nyang peulahé hana ituri lé gara-gara sabu-sabu. Meunyoe meunan sigoe teuk lôn mohon bak ureuëng syiek lôn, aneuk-aneuk muda, bék ureuëng nyang hina tapeumulia. Nyoe bantu toke sabé, na ibi péng 200 ribée, ibloe rukok saboh bungkôh, ka bos, bos, peue bos, taeut tukang poh bansa. Ubena aneuk Aceh pungo gara-gara jih, ka tanyoe bos, bos, bos. Hana mupu pih. Ya, aneuk-aneuk muda gampông pih kali punggong jih, bai ibi péng 100 ribée, bos, ka jeuet ka asèe peulacak gob tu. Aneuk muda beuna harga diri beu, beuna yum, bék ibloe tanyoe lé gob 200 ribée péng. Meuhai that harga diri. Nyoe bék jeuet péng 200 ribée, bos, bos, bos. Peue bos tukang poh bansa. Meuri sangat sang le sagoe nyoe tu. Ladôm Teungku Imum di gampông daerah kamoe idéh. Na ijok péng 2 juta lé toke sabé, ka alhamdulillah Teungku Imum hana peue-peue jeuet meukat sabé. Nyan Teungku Imum, Teungku Imum lagée nyan, aneuk granat taculok langkeh di sineuk. Bah beureutoh sigoe ngon tanyan dinan. Tanyoe jeuet lagée huköm nyang salah-salah nyang beutôi-beutôi. Tanyoe ureuëng peunegak huköm lam gampông, bék Teungku Imum ék ibloe ngon péng lé gob. Alah hai Teungku Imum bangai. Bék ék ibloe ngon péng, beuna harga diri bacut. Hai, sapeue hana bui laén. Moto mewah ék, dumpu, sapeue tambut, ék na péng rhot langét na. Ini meuri teungoh sana lah kawan. Umi bah, bék dicaci-caci ulama na deungon umi. Oh, neusayang keu ulama. Dum Allah Taala neugaséh, Nabi neusayang keu ulama. Pakon tanyoe nyoe nyang hina-hina, dak hina para ulama? Han layak, hana pantas. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan-pimpinan dayah, balai pengajian, dan majelis taklim. Tameulakée doa bak Allah Kepada para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe banmandum, beuneubri seuhat oleh Allah, beuék geubimbéng ayah-ayah disinoe nyang gohlom gét muphom masalah agama, mak-mak disinoe nyang gohlom gét muphom masalah agama, aneuëk-aneuëk tanyoe disinoe. Moga-moga aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe beureukat bimbingan para alim ulama disinoe beujeuet keu aneuëk peumeugang estafet agama, bangsa, dan nanggroe nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian, takzim ikraman ulôn tuan kepada Abu Imum Syik, kepada Bapak Camat, ureuëng syik geutanyoe di kecamatan malam nyoe ikut hadir bersama geutanyoe. Bapak Kapolsek ataupun yang mewakili, Bapak Danramil, Abu Imum Mukim, Teungku Geuchik, Teungku Imum Tuha Peuet Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga ketua pemuda dan anggotanya yang telah ikut berpartisipasi hingga terlaksananya dakwah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada para talabah dan tawalib, aneuëk-aneuëk tanyoe nyang mantong teungoh mita iéleumé bak dayah-dayah, baik dayah nyang na di Nagan nyoe maupun dayah nyang na di Aceh Rayeuk, dayah nyang na di Kabupaten Bireuen, Aceh Utara dan Pidie, tameulakée doa bak Allah. Aneuëk-aneuëk tanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah, beuneubri istiqamah, beuneubri beureukat iéleumé beumalém. Pakon tameulakée doa keu aneuëk nyoe, walaupun kon aneuëk kandong tanyoe, walaupun kon cuco tanyoe, walaupun kon aneuëk keumuen tanyoe, pakon tameudoa keu aneuëk nyoe banmandum? Karena apabila aneuëk nyoe berhasil bak dayah, deungoe, óh watée woe gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na Abu Imum Syik nyang ka neuwoe bak Allah, aneuëk tanyoe nyang woe dayah bisa menggantikan Abu Imum Syik bak masjid. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian, majelis taklim, awai neuwoe bak Allah neucok pulang. Aneuëk-aneuëk tanyoe nyang teungoh beuet uroe nyoe neubri beureukat iéleumé lé Allah, istiqamah hidayah, aneuëk nyoe bisa menggantikan estafet pemegang pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim. Maka jih sama-sama tameudoa lé geutanyoe, beuneubri aneuëk nyoe istiqamah, beumalém, beuna kader-kader ulama kuku nyang tukang peubeuet aneuëk-aneuëk cuco geutanyoe. Mi beurayeuk-rayeuk neukheun amin. Oh, karena teuingat that lôn lam saboh hadis riwayat Hakim, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpon saboh keulompok manusia lagée malam nyoe bak teumpat, bak masjid nyang mulia nyoe mak. Lôn dari Bireuen lôn jak meusaho ngon droeneuh banmandum malam nyoe. Lôn nyang meudoa, teumasok malam nyoe, khamsatu awqatin la turaddu fihinna du'a. Limong boh watée hana geutulak doa lé Allah. Dalam satu hadis, yang pertama Lailatul Jum'ah, malam Jumat malam nyoe. Yang kedua malam Nisfu Sya'ban, yang keulhée malam 10 Muharram, malam Asyura, dan yang keupeuet dan keulimong dua malam, malam uroe raya, uroe raya haji dan uroe raya puasa. Teumasok malam nyoe malam mustajabah. Maka jih neukheun beugét deungon teuk amin. Mak beuh. Ya Allah, neubri kepada aneuëk-aneuëk kamoe nyang teungoh mita iéleumé agama, ya Allah, beubeureukat iéleumé beumalém, beujeuet keu kader ulama kuku nyang na soe peubeuet aneuëk cuco kamoe agama kuku. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Baik tanyoe ureuëng Aceh lé meureuh. Bék neukheun amin lôn kheun meureuh, takot mandum meureuh teuntée. Hai meunoe meureuh, lé watée puasa. Lheueh seumayang tarawih, watée seumayang tarawih, peuet rakaat sigoe. Neubaca seulaweuet. Dan neumeudoa lé bilang, Allahumma, baca juga lé. Kau, meunoe bu sabab na lôn até peutu lé ureuëng, kadang-kadang teungoh hirup babah bacut peugah haba. Jadi, di, ada lé peutu, peuék tu, keu lé ngon lôn, hai, u Faisal pajan ka irot neuh. Kon irot, ureuëng peutu salah, maka jih lôn dah saya beugöt. Ha, buka umi. Ya, putra nak peugah nyoe umi, meureuh. Kana geumeudoa lé Bilal, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Ladôm göt jaroe, "Amin, amin." Neuteurimong ya Allah. Ladôm jaroe teupai nyan. Hei. Hei. Hei, telepon amin, ladôm amin kami. Amin. Amin. Telepon amin, hom. Pakon han tabeuet? Amin. Neuteurimong ya Allah doa kamoe. Nyoe kan? Inoe ya. Aci ngieng hana patéh jijeuem meunasah di meuseujid. Pakon han tabeuet beugöt? Amin. Kan göt ada. Nyoe kan nyerai nyoe. Lalu kita tak jarang. Alai pakon han? Amin. Neuteurimong ya Allah. Doa ramé-ramé mustajabah nunggu. Karena na di antara geutanyoe nyoe nyang gleh até, nyang dalam pandangan Allah nyang geutueng doa, gara-gara doa nyang geutueng, bandum tanyoe geutueng doa. Maka jih beurayeuk-rayeuk, amin, mukahai. Oh watée neukheun amin. Na tibir oh saboh titik. Pakon tiba oh. Nyan pula ka tuha-tuha ka ihi manyét ladôm. Hai nyoe mi hai. Ka harap-harap meuninggai deh nyoe mi. Hai kiban kon igob iduek bak kanan, iduek bak kursi. Até beudôh göt tadi. Itanyoe até tabeudôh lagée uleue beudôh. Peh cok can lé. Peh cok can meutada hana jak aju, peh teudong-dong lé baru jak. Teuma ka karab maté. Ha, beugöt amin teuh kami bah lalu lom doa keu amin. Na deungoe mi. Ha, tameulakée doa bak Allah. Aneuk tanyoe nyang teungoh jak beuet nyan beujadi kader ulama, beuna keuh ulama kukeue nyang peubeuet akidah keu aneuk geutanyoe. Ha. Oh, nyan baru hi. Bukah. Nyang terakhir, nyoe malam nyoe dakwah Maulid Rasul. Iji, watée tajak bak dakwah umi, meunyak meurumpok iéleumé, nyoe hana treb tuan peugah haba. Reuncana poh 3 neupiôh teuh. Jeuet. Bi. Neutem duek. Duek aju, lôn bak woe tadi. Insya Allah, mi putih jih, pokok jih neudeungoe beujeuet keu iéleumé, bang, beuh. Lôn lillah karena Allah lôn jak deh, sabe teuh lôn jak dakwah. Lôn meudoa, "Ya Rabbi, pat mantong lôn dakwah, beuna manfaat, ya Allah. Beuna neubri perubahan, ya Allah." Sabe teuh lôn jak lôn meudoa bak Allah. Bék rugoe lôn jak jiôh, beuneubri manfaat dakwah lôn. Beumanfaat keupada pribadi lôn tuan dan beumanfaat keupada geutanyoe bandum. Mudah-mudahan dakwah lôn malam nyoe, iéleumé lôn tuan bri walaupun hana rayeuk, menjadi ilmu pembuka hati geutanyoe bandum. Sabab mi, apabila pintoe hati ka neubuka lé Allah, walau hana harta, walau hana pangkat jabatan kekuasaan, yakinlah donya akhirat tanyoe bahagia. Pakon? Meunyoe ka tanyoe ka geubuka pintoe hati lé Allah, deuh nyang beutôi, nyang beutôi tapeubuet, dan deuh nyang salah, nyang salah tatinggalkan. Apabila ka geubuka pintoe kunci lé Allah deungon ilmu-ilmu nyang kita dapatkan, nyan deuh nyang beutôi, nyang beutôi, nyang salah deuh salah. Tapi apabila kunci pintoe hati gohlom neubuka lé Allah, nyang beutôi deuh salah, nyang salah mantong deuh beutôi, nyan gohlom buka kunci pintoe oleh Allah. Makanya harta mak meutuah salah-salah harta tukang pasoe tanyoe lam nuraka. Lheueh kaya uroe nyoe, lheueh kaya kriet dan juga sombong. Jai that ureueng kaya sombong nunggu, hana yue ureueng gasien, peutunyok gok ngon wie nunggu. Jai that nyan. Inoe na gandum di bak kamoe pidum deh. Asai ka kaya ka bahô meunoe bak jak, gob hana yue lé, sang-sang atra nyang taji. Innalillah, bandum tinggai keu gob. Trok lam uruek, aputa. Nyang kaya lagèe nyan sombong, hanjeuet sombong-sombong nyoe. Nah, ureueng kaya kriet, hanjeuet kriet-kriet. Ureueng kaya kriet meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun ala ghaniyil bakhil." Haram masuk syeuruga orang-orang kaya bakhil. Bèk neupike bang ka kaya nyang ka bakhil, that gohlom. Innalillah, nuraka ka ipreh meunyoe kaya kriet. Lalu kaya lé kaya Fir'aun tu. Doa kaya Fir'aun tu, meuseudeukah beu, nyang cara siputang péng keu gob, putang 1 juta, bayeue 1 juta lhèe. Peubungong péng riba. Nyan le, yaitu kaya-kaya. Meunyoe na model kaya lagèe nyan, saban ngon kaya Fir'aun. Maté, tajam Fir'aun teungoh. Ho nyang tukang-tukang peubungong péng. Tukang-tukang peubungong péng. Nuraka ka ipreh. Nyang bèk neupike hana-hana kawan, mah hana teunyok tho sagai. Nyang kira-kira tukang-tukang peubungong péng, berhati-hati. Kan, mak nyang tuan muliakan. Meunan cit pangkat jabatan kekuasaan, kon hanjeuet mita pangkat, hana geularang lam agama. Tapi salah-salah dengan pangkat jabatan itu menghalalkan segala cara. Apabila telah menghalalkan segala cara dengan pangkat jabatan, nyang haleue ka jeuet keu hareuem, nyang hareuem ka jeuet keu haleue, maka pangkat jabatan tersebut nyang tukang lhok tanyoe lam nuraka tu. Kon hanjeuet mita pangkat, hana geularang lam agama. Tapi amanah, jaga amanah Allah. Maka jih mita meulakèe doa bak Allah. Ileumèe nyang lôn tuan bri malam nyoe menjadi ilmu barakah, beujeuet keu peumbuka até geutanyoe. Lheueh dakwah malam nyoe, beuneubuka pintoe até geutanyoe. Nyang beunar beudeuh beunar, nyang salah beudeuh salah. Nyang beunar tapeubuet, nyang salah tatinggalkan. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, meucikot deungon Maulid Nabi, meucikot keupada Nabi nyoe hana laén. Meunyoe meucikot tapeuteu'oh Nabi, meucikot keupada keumuliaan dan keutamaan. Luar biasa keumuliaan Nabi Muhammad nyoe. Nabi nyang paleng mulia hana laén, nyang paleng tinggi martabat, nyang peurtama waliullah. Di atas martabat waliullah, martabat para nabi. Di ateueh martabat para nabi, martabat para rasul. Di ateueh martabat para rasul, martabat rasul-rasul nyang Allah sebutkan dalam Al-Quran. Di ateueh martabat rasul nyang Allah sebutkan dalam Al-Quran, 25 droe rasul nyang tergolong dalam ulul azmi, termasuk Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, mak meutuah, Nabi Isa juga, Nabi Musa, Nabi Nuh. Mak, alèh nyan dua limong droe nyang tergolong dalam ulul azmi, neupiléh lé Allah sidroe manusia nyang paleng tinggi martabat dan nilai, Habiballah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad nabi nyang paleng mulia, tanyoe umat Muhammad juga umat nyang paleng mulia. Soe peugah tanyoe umat paleng mulia? Peue tapeugah-peugah keudroe teuh, lôn umat Muhammad nyang mulia kon? Pengakuan Allah sendiri dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang dilahirkan oleh Allah untuk manusia. Keupeue hikmah? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Menyeru manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Oleh karena demikian, kemuliaan Nabi kita Muhammad luar biasa. Lôn peugah saboh mantong nyang paleng utama, mak. Bak watée Nabi Allah Adam teulanjur neupajoh boh khuldi. Karena Nabi Adam ngon Siti Hawa mak lam syeuruga, geutam lé Allah, han geubi pajoh boh kayée sibak bak kayée. Nyang tanyoe kheun sabe bak khuldi boh khuldi. Jadi teulanjur Nabi Allah Adam neupajoh boh khuldi, nyan memang wasilah untuk neupeutrön sebagai khalifah di ateueh muka bumoe nyoe. Lheueh neupajoh nyan mak meutuah, neupeutrön Nabi Allah Adam keunoe u bumoe ngon Hawa. Trok Nabi Allah Adam keunoe u bumoe, sujud Nabi Allah Adam kepada Allah. Berdoa, minta ampun kepada Allah, merasa bersalah, neupajoh boh kayée nyang neularang lé Allah. Dalam sujud Nabi Allah Adam pun neukheun doa, "Allahumma ala taghfir li bihaqqi Muhammad." Ya Allah, neupeuampôn dosa lôn deungon hak Muhammad. Subhanallah. Nabi Allah Adam sidroe rasul. Nabi Allah Adam indatu manusia, pilihan Allah. Ketika berdoa, hana langsung geumeudoa bak Allah, tawasul deungon Nabi Muhammad, bihaqqi Muhammad, karena Nabi Allah Adam neuteupeue hana nabi nyang paleng mulia di ateueh Nabi Muhammad. Nyoe gohlom geupeulahé Nabi ka mulia nyoe. Nyoe Nabi gohlom lahé, hana mupat Nabi Muhammad lom, tapi ka Allah muliakan. Hingga-hingga neutegur lé Allah Nabi Allah Adam, "Aina ta'rifuhu wa lam akhluq?" Pat tateupeue lé gata Adam Muhammad, sedangkan Muhammad gohlom lôn ciptakan? Neujaweueb lé Nabi Allah Adam, "Lamma khalaqtani wa sawwartani wa nafakhta fi min ruhin, farafa'tu ra'si, fara'aitu fi qawa'imil arsy maktuban, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, manakala neuciptakan lôn, ya Allah, neubeuntuk tuboh lôn begitu indah, ya Allah. Kemudian neutiup roh lam tuboh lôn, ya Allah, maka lôn udeb, maka lôn angkat ulée lôn, lôn kalon tieb-tieb sudut taméh arasy teutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh, neukheun lé Nabi Allah Adam, "Hana nan nyang dempet ngon nan Droeneuh, ya Allah, meulainkan nan nyang cukup Droeneuh cintai, ya Allah." Neujaweueb Allah, "Shadaqta, benar engkau, hai Adam, akan Lôn ciptakan Muhammad. Apabila gata lakée meudoa ngon nan Muhammad, Lôn teurimong doa gata. Dan apabila gata lakée amphon deungon nan Muhammad, Lôn ampuni." Hadis nyoe teudapat dalam kitab Mustadrak Hakim, yang diriwayatkan oleh Hakim. Kata Syekh Ibnu Hajar, hadis nyoe hadis sahih. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, bunan mulia Nabi geutanyoe Muhammad, Nabi Allah Adam bertawasul, berdoa dengan Nabi kita Muhammad. Dapat tacok dua kesimpulan daripada hadis nyan. Yang pertama, mulia that Nabi geutanyoe Muhammad hingga Nabi Allah Adam berdoa, tawasul, menyebutkan nama Muhammad, meunyak bagaih geutueng doa lé Allah, karena Nabi Muhammad nabi yang paling mulia. Yang kedua, doa tawasul itu boleh. Doa tawasul itu boleh. Doa tawasul kon talakée bak manusia, mak. Doa tawasul menurut mazhab Abu Hasan Asy'ari Ahlussunnah wal Jamaah, juga Mansur Al-Maturidi. Doa tawasul adalah meminta kepada Allah dengan menyebutkan nama-nama orang yang dekat dengan Allah. Nyan doa tawasul. Kon doa tawasul tameulakée bak manusia. Meunyoe na pemahaman-pemahaman bahwa doa tawasul tameulakée bak manusia kon bak Allah, hingga mereka mengkafirkan orang-orang yang berdoa tawasul, syirik, sesat, dhalalah, finnar. Ini pemahaman yang cukup sesat, menyesatkan. Meunyoe tapeugah doa tawasul syirik, meunyoe tapeugah doa tawasul sesat, maka sama dengan menuduh Nabi Allah Adam sesat, menuduh Nabi Allah Adam syirik. Karena yang paling pertama doa tawasul Nabi Adam alaihissalam, "Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad." Nyoe beumuphom nunggu. Bèk-bèk tanyoe asai ka meudoa, "Ya Allah, neubri deungon beureukat Abuya lam buah haji." Syirik, syirik, syirik. Kok peugah peukafé gob? Tang-tang jih atau syeuruga nunggu. Tapeugah, hana teupeue huköm, "Man kafara mu'minan fahuwa kafirun." Mengkafirkan orang mukmin, dialah yang jadi kafir. Lôn peukafé meuseu, Pak Beusi, meuseu nyoe contoh, hana lôn peukafé, meuseu. Nyoe masalah nyoe haba. Nyan kon gobnyan kafé, lôn nyang kafé. Ingkar iman yang ada pada orang lain, teringkarlah iman yang pada diri kita. Jadi, tabagah-bagah, bibio syirik, bibio sesat, bibio dhalalah, bibio finnar, finnar, finnar. Tang-tang atau syeuruga tu. Bèk meunan nunggu, bèk bagah-bagah that peukafé gob. Bagah-bagah peukafé gob, sesat, dhalalah, finnar. Gincu jumoh-jumoh bai kheun. Nabiullah Adam nyang meudoa tawasul. Meunyoe tapeugah syirik doa tawasul, syiriklah Nabiullah Adam. Nyoe teuma nyan. Bèk trok keunan bangai. Na lam kawan nyang peugah nyoe doa tawasul, aci peuleumah balong lé bunoe. Macam-macam dum, ka hana tameudoa dah, keutan keunan bèk tasalah-salah gob. Bibio ka salah, hana geupeubuet lé Rasulullah. Macam-macam dum, nyang meuri lam kawan seungab, bèk sikok masalah nyan, sang na lam kawan. Bèk trok keunan, itu bèk sok-sok carông nunggu, bèk sok-sok além. Nyoe ka sok-sok além na teupeue hadis lagoe ka ôk-ôk, hanjeuet meudoa ramé-ramé, hana neupeubuet lé Rasulullah. Hanjeuet doa tawasul, syirik, sesat, dhalalah, finnar. Ikei ka dok ko hadis na. Jadi ka ipeugah hanjeuet meudoa. Hanjeuet tawasul. Nyoe nunggu nyoe peutrang yuk. Nyoe na lam kawan na masalah, lôn pih hana lôn woe malée. Macam-macam tu. Ka hana tameudoa ka keutan tu. Hanjeuet doa tawasul, cirit, cirit, alai pun cirit ho. Peue sangat that. Ha, bukah. Nah, jadi boleh doa tawasul. Meutanyoe donya nyoe mantong pakai tawasul perantara. Hana patéh contoh. Ureueng na agam sakét inoe. Brat sakét parah rujuk keudéh Banda Aceh. Rumah Sakit Zainal Abidin. Ka. Trok keudéh Rumah Sakit Zainal Abidin, bak UGD 20 droe ureueng. Hana kamba nyan. Hana le kamba, ureueng bak UGD ka 20 droe nyan. Trok droe nyoe na agam. Hana tawasul ngon keupala UGD hana meuturi, ngon doktor hana meuturi. Nyan meuuroe-uroe dinan mak meutuwah bak UGD. Tapi meunyoe na meuturi, na tawasul, na perantara, na meuturi keupala UGD, na meuturi ngon doktor sidroe dua. Trok keudéh 3 jeuem, 4 jeuem sagai inan. Lé nyan beugitu hana lé ureueng ruangan teubiet, langsong peutamong tanyoe. Wasilah teungku na perantara. Meuhat meuklik app inan tu hana tamong-tamong keudéh lam kamba inan tu sabe je. Lôn ka lheueh peungalaman nyan. Tajak u kantô meunan cit, meunyoe na ureueng turi, bagah keudéh teken. Meunyoe hana meuturi, maté hai teken lé. Hana patéh, ikei meunyoe ka punyok meutukoh. Nyoe keujadian, ilôn ka lheueh jak u kantô teungku. Meunyoe meuturi, langsong maju. Keudéh, keudéh teungku, keudéh teungku. Ureueng hana meuturi, pajan ka dijak, poh 8, nyoe poh padum, poh 12. Hana teken-teken tu. Nyoe, meunyoe kon, sulet, aci peugah kon siat. Bèk na peugah kon, meunyoe na peugah kon sulet nyoe. Hanjeuet sulet-sulet nyoe mi. Hai, ureueng sulet, óh watèe tameututoe-tutoe sulet, bèe babah tanyoe ngon bèe bangké, khèt bèe babah ureueng sulet. Bèe bangké kaméng khèt, bèe bangke leumo khèe, bèe bangke asèe khèe, bèe bangke bui khèe, bèe bangke tikoh khèe. Khèe lam, bèe babah ureueng Seumulet. Keujeuet bèk Seumulet-Seumulet, oh. Na deungoe? Peue deungoe? Bèk Seumulet. Lé biasa ureueng Seumulet ureueng inong, ah. Ureueng agam na cit. Di, tapi lé ureueng inong buka. Bèk Seumulet-Seumulet. Nah, lihat meunan cit lé mak, até buka puasa bersama kamoe di. Bupati Bireuen dipeugah buka puasa bersama até puasa Ramadan. Jadi diundang Abu Tu Blang Bladeh, Allah yarham. Lôn sering lôn jak ngon beliau. Di kamoe ka iundang lé bupati nyang tenda that jai pasang. Keuchik diundang, anggota Forkopimda mandum diundang. Kali nyan mak meutuah, teumasok Teungku Imum, tokoh agama, mukim, trok ureueng becak, tukang becak mandum diundang. Hingga han lheueh lé yue tenda mak. Trok kamoe poh 6 ka jeuet buka puasa. Karena lôn jak ngon Abu Tu, walaupun hana pat dong lé ureueng, lôn langsong keudeh ukeue bak meja bulat nyan mak. Pakon? Lôn meurumpok tamong ukeue bak meja bulat, bak meja kaileueng nyang putéh, ija putéh cukôp göt buka puasa. Padahai luwah han lheueh lé ureueng. Karena lôn jak wasilah deungon Abu Tu. Meunyoe lôn jak sidroe lôn, lam pageue deh payah dong. Meunan jih Teungku, meunan jih na wasilah. Tajak ngon Bapak Bupati, maksud tanyoe, langsong keudeh dalam. Meunyoe kon Bupati, ideh meusak, sak, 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 hana po, meumoto hana pat peudong. Bèk neupeugah kon, ilôn jak ngon Abu Tu sidroe lôn. Nyan moto-moto ju dalam, dalam, langsong moto kamoe saboh. Laén jih lé, pakon? Tawasul wasilah. Meunan cit gampông tiep-tiep meudoa. Biasa tiep-tiep meudoa, rab ngon Teungku Imum taduek pakon. Lé umpeuen. Biasa Teungku Imum ka ulèe idang kan? Biasa Teungku Imum ulèe idang. Nyan tanyoe tameu'ah Teungku Imum, tong Teungku Imum. Ladôm, ha, ga keudeh ureueng meuratéb, ladôm meukeuleuh mantong, pajoh makanan gob mantong, teuboh makanan gob. Teungku Imum ga geuphon, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah." Nyan beubeutôi kalimah la ilah. La ilaha illallah beubeutôi. Karena pakon la ilaha illallah beurangkat daripada Al-Quran, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Al-Quran geupeutreun lé Allah melalui Jibril kepada Muhammad lhèe boh rupa. Nyang peurtama huruf, nyang keudua makhraj, nyang keutiga tajwid. Baca lagèe munazzal, jaga huruf, jaga makhraj, jaga tajwid. Apabila tabaca Quran lagèe neupeutreun, nyan la ilaha illallah, hana huruf meusaboh titik bak takheun. Nyan menjadi kunci pembuka syurga untuk menutup neraka. Tapi apabila salah takheun la ilaha illallah, kunci pembuka neraka untuk menutup syurga. Berhati-hati. Ladôm jamaah keuleue, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka deungoe lé. Ijin na maté ha, la ilaha illallah. Ha maté ujong. Meunyoe tasambong jeuet, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyoe kon, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka deungoe lé. Lalu ui deh tu. Nyang ureueng tuha jameun meuratéb meukeuleuh meutai gampông dulu. Ureueng deh bak lôn, ilôn mak pernah lôn deungoe geupeuratéb cucoe lam ayôn. Kiban geukheun, la ilaha lông ha illallah. Geutamah lông geudeungoe, hana soe yue hom. Na bu, beutôi peugah keu gura-gura. Ladôm lam brat tuha lom ka meunan. Cucoe mak ka jak sikula. Cok pasoe lam ayôn geumeuratéb. La ilaha. Tapi nampak sigaru. Geuteumé peugah haba ngon cucoe. Cucoe, haju that teuk kayue mak bak sikula. Haju. Geusambong, lông ha illallah. Pane jeuet meunan? Hana sambong-sambong lông geudeungoe. Tuha lagèe tuha aju. La ilaha illallah. Bah maté bak ayôn hana bubu. Pi bèk sambong-sambong. Ladôm meu'en-meu'en aku. Lông punyueng teumé deungoe. Kalimah tauhid bèk meu'en-meu'en. Pi bèk meu'en-meu'en. La ilaha ratéb, apali geutot pijét. Pijét jimeunari, keubiri jimeuratéb. Beupajan meuratéb keubiri tu. Hana meu'en-meu'en. Hana lôn deungoe meu'en-meu'en. Kon bak göt that geupeugah teuk, la ilaha ratéb, apali geutot pijét. Pijét jimeunari, keubiri jimeuratéb. Peue pane meuratéb teungoh meurot dipat keubiri keudroe. Peugöt-göt na deungoe mi. Kiban peuratéb. La ilaha illallah. Nyan meunyoe na model-model praktik meunan, neutarek ju babah beutrok punyueng teuhah keunoe. Nyan deungoe mi, beubeutôi meuratéb mi beuh, meunyan jeuet keu peumbuka kunci syeuruga, bék jeuet keu peunutup neurak syeuruga untuk tamong lam neuraka. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Oleh karena demikian ni, nyoe mulia that Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe mak. Wajar that tiep-tiep thon tapeugah peringatan Maulid. Ayat wajar that mak meutuah berbahagia. Karena dalam Al-Quran, surah Al-A'raf neupeugah lé Allah, ureuëng-ureuëng nyang meuiman keu Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Maka ureuëng-ureuëng nyang meuiman kepada Muhammad, wa azzaruh, memuliakan Nabi. Salah saboh memuliakan Nabi, membuat peringatan Maulid dan juga peugét, yaitu kenduri Maulid. Nyan tapeugét kenduri Maulid nyang ka lheueh likot, nyan kenduri syukur nikmat. Tustahabbul walaimu lima fiha min izhari ni'mallah wa syukri alaiha wa iktisabil ajri wal mahabbah. Disunatkan padub-padub boh kenduri, yang mana pada kenduri nyan menyatakan nikmat Allah, syukur atasnya nikmat, mencari ridha dan pahala bak Allah, wal mahabbah, tanda cinta dan kasih sayang. Karena lahé Nabi, nikmat yang paling agung, nikmat yang paling rayeuk. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lahé Nabi rahmat bansigom donya. Karena rahmat bansigom donya merupakan nikmat yang paling agung. Bansigom donya jituri Allah berkat lahirnya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena lahé Nabi nikmat, peugét kenduri Maulid, kenduri syukur nikmat yang paling rayeuk, walimatul maulidin nabawi. Yang kedua, termasuk khanduri syukur nikmat lom, al-walimatul urs, pesta perkawinan. Aneuk-aneuk tanyoe mak, aneuk inong nyang ka na linto mak. Kali nyan tapeunikah, tapeukawen, takhanduri, tapeugét pesta, tasikeubeu dua aneuk ataupun meulhèe aneuk, taundang jamé 2000, 3000 droe mak. Tasyukuri nikmat, peue nikmat tasyukuri. Aneuk dara teuh hana lé jak meu'en cewek, hana lé jak peubuet zina, hana lé dosa lam maksiet, tapeulihara mak meutuah. Nyan tapeugét khanduri pesta perkawinan. Sabab jinoe jai that mak meutuah, udeb aneuk-aneuk dara geutanyoe, baik inoe maupun di Banda Aceh, lôn kalon cukup gawat mak meutuah. Aneuk-aneuk dara that jai ka ipeubloe-peubloe droe. Nyan di Banda Aceh lé mak, na keudè-keudè kupi, duek jép kupi bak keudè kupi. Lheueh jép kupi aneuk inong aneuk agam, na moto teudong saboh ikeue. Beudôh aneuk inong lhèe droe, ék moto, aléh hôi ba wallahu a'lam. Lheueh moto gisa bak sot, aneuk inong hana lé kasok moto nyan. Lheueh nyan jak dari gampông mak meutuah, aneuk-aneuk gasien lôn keudeh Banda Aceh, jak kuliah kadang-kadang, ileumèe agama hana, benteng pertahanan Islam hana, karakter Islam hana, keu Allah hana yo mak. Makanya mak, ipeubloe droe mak meutuah trok Banda Aceh. Aneuk-aneuk ureueng gasien, tapi hana taeu pakai HP iPhone 22 juta HP. Pane pèk, meunyoe kon ipeubloe droe keu agama. Kok jadi, kok seudeh di Banda Aceh uroe nyoe. Ilôn mak meutuah ka lôn teupeue keujadian nyan. Thôn 90 teungku. Lôn tuan tamat SMA 8 9 90. Nyoe terlepas ureueng-ureueng aneuk-aneuk tanyoe nyang na benteng Islam, nyang na akidah, nyang yö keu Allah, nyang na kuat agama. Tapi mak, thôn 90 ka meusapat inong agam. Aneuk kuliah bak teumpat saboh kamba kos inong aneuk agam meusapat. Lôn teumasok aneuk keumuen mak, sidroe seupupu lôn. Hingga mumè aneuk dara sidroe mahasiswi, thôn 90, aneuk miet matang geulumpang dua. Gara-gara han geubijak aneuk agam bak rumoh kos aneuk inong, iteubiet aneuk inong jak éh bak kos aneuk agam mak. Iéh lakèe lakoe binoe mi, hingga teujadilah hubungan. Thôn 90 ka keujadian nyoe. Uroe nyoe, ilôn teungku meunyoe kon di Banda Aceh, lôn tem sumpah malam nyoe. Demi Allah, nyan keujadian di Banda Aceh, beuh. Nyan keujadian di Banda Aceh. Cukup menyedihkan bangsa nyoe. Cukup menyedihkan mak, cukup menyedihkan. Maka jih berbahagialah aneuk bak ka na linto barô, peunikah ju mak, peukhanduri ju. Peugöt khanduri nyan pesta perkawinan, khanduri syukur nikmat. Teumasok lom saboh teuk khanduri syukur nikmat, bèk lôn peugah le that mak, karena le that peugah laén. Walimatul aqiqati lil maulud. Tasie akikah watèe lahé aneuk. Umu 7 uroe, adakala umu 14 uroe, umu 21, adakala umu 40, 64. geusie kaméng dua boh keu aneuk agam, saboh keu aneuk inong, geu-eu aneuk-aneuk dayah meulimong droe, geuyue marhaban, geusantun aneuk-aneuk yatim 10 droe, syukur ateueh nikmat ka neujok aneuk lé Allah, tapeugah akikah, marhaban galak teukeudi. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Nah, mantong inoe bak tanyoe budaya agamis. Padub boh rumoh teuk na? Na dua boh rumoh teuk. Sabab jinoe ka gaul. Hana lé peugah budaya agamis, ka peugah budaya kafé. Sabab tanyoe meunyoe na hi muka lagée kafé lom hampah. Beumeuhi lagée kafé bacut beurupah. Di kafé meutuah dong galak keu budaya geutanyoe. Aci na eu pat kafé sigoe nyang galak peugah acara lagée tanyoe nyang seulaweuet pat. Maté tatak hai tem. Pi tanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe. Ureuëng Islam ka pungo keu budaya kafé tu. Nyang turi budaya kafé mak, nyang ka uroe nyoe ka meurakyat bak tanyoe, ka meu-eu-eu. Aceh bangai tu, padahai tanyoe na budaya agamis droeneuh, tameuseulaweuet, ta-eu aneuk miet, syukuri nikmat, beureukat rumoh-rumoh teuh. Nyoe kon, hana lé peugah akikah, ka peugah ultah ulang tahun. Peugah boh lu blek Flores BBL keubeue raya boh lu itam nyan. Nyan teuh lilén beuntuk boh lagée boh apel ateueh, I love you. Lilén teuh lilén pruh. Lilén beulagu, "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you." Tatanyong soe yue geuyue lé tu, pajan geuyue lé tu, hai taeut puta. Wahai ibu-ibu nyang na di gampông Paya Undan, nyan happy birthday to you, atra kafe. Hai ibu, ibu pungo. Kana-kana nyang inoe deungoe. Ha, peurayeuk laju peugah di keudroe gét beuhi kafé. Kan jeuet, até trok aneuk kamoe 4 thon, 22 thon, trok tanggai lahé, tabloe manok meulhèe neuk takhauri, neuk yahôi aneuk yatim 10 droe. Kan gét budaya agamis tanyoe ureueng agama teungku kon ureueng kafé. Di kafé bah lagèe kafé keudeh. Brat-brat pungo Aceh. Nyoe deungoe. Biasa ibu-ibu, ibu-ibu, ibu PKK. Ladôm nyang tuha-tuha ka teulah igoe, dong cit sabab teucoi. Happy birthday. Peue happy birthday karena maté. Malèe ubé utang. Nyoe meunan cit ka lheueh geupeugah lé Bapak Camat bunoe. Nyoe thon barô Masehi 2023 mak. Uroe Sabtu malam Minggu ho aneuk muda. Bèk tapeugah droe lagèe kafé. Ho lôn ulang lagèe tu. Bèk tapeugah droe lagèe kafé. Bèk tapeugah droe tu lagèe kafé. Kiban peugah droe lagèe kafé. Teumarcun, trompet. Puléh-puléh pungo tu. Nyang barosa geupeuék ié i laôt lé Allah Taala, preh geupeutrön ié idéh bak glé nyang keumah mandum. Meunyoe idéh geupeuék ié laôt jitapeutrön glé, meunyoe geupeutrön ié glé hana lôn, hana lôn Allah. Meubeuôh hana tathèe droe teuh. Tapeugah zikir. Nyang malam nyan malam Minggu singoh. Pak Geuchik, Pak Camat ka lheueh peugah. Mari tanyoe meungsi pakat ureueng nyoe. Lheueh mugreb meusapat jeuet meuseujid, hana payah peugah acara laén. Tabeuzikir, tameudoa keu almarhum nyang ka neuwoe bak Allah bandum seumangat jeuet meuseujid. Nyan tapeugah, bersyukur kepada Allah, meugantoe thon nyoe beumeutamah gèt teuh, bèk keunong laknat dan murka Allah. Kan jeuet, nyoe beuteumarcon sit beuhi kafé. Alah, pakon meunyoe hana hi kafé hanjeuet lom. Nyan ladôm kali jak haji teuk marcon, pih tahu haji marcon. Ka jak haji mantong marcon dit. Nyan bèk na lé, amaran ka lheueh geupeugah, empat ka trok amaran nyoe bak peumeurintah. Dibri meunan di kamoe. Nyang bi peugah peurayaan. Nyan takafé nunggu. Geutanyoe na uroe rayeuk droe teuh. Itu tahun baru Hijriah, Muharram. Nyang Muharram ni, tapeugah acara demi acara, keu aneuk miet tapeugah lomba tasambot Muharram, cukup geuh. Nyoe ho neuh, meunyoe droeneuh malam nyoe beutôi cinta keu Nabi, meunyoe droeneuh malam nyoe ka hadir beutôi sayang keu Nabi, bèk lé peubuet buet-buet kafé beuh. Meunyoe droeneuh malam nyoe neupeugah cinta keu Nabi, droeneuh neupeugah sayang keu Nabi, neupeugah Maulid Nabi, malam thon Masehi, neutot marcon, neupeugah trompet, nyan droeneuh, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhu." Sibarang kasoe jipeusaban droe ngon saboh kaum, jih bahagian daripada kaum nyan. Walaupun akidah mantong Islam, buet lahé saban lagèe kafé ka buet. Na jeulaih? Na jeulaih? Oh, geubloe jih marcon beuh. Oh, geubloe jih trompet beuh. Oh, geupeuhi jih muka, peuhi jumoh, jumoh kafé beutôi. Meuri seungab sang le barokon. Biasa ka malam uroe raya pih meunan biasa. Ka. Dan bubiré nyang marcon. That trép baru beureutoh sapreh-preh. Ada keupeue nyan. Na nomi malam thon barô teuk marcon. Insya Allah bèk lé beuh. Nyang ka-ka barokon ho aneuk-aneuk muda, bèk lé neuk. Tanyoe hana lé hareuga diri, tanyoe ureueng Aceh pakon uroe nyoe neuk, kareuna tanyoe ka pungo ka atra gob neuk. Tapi meunyoe tanyoe Aceh, lagèe tanyoe ureueng meuagama, tanyoe ureueng meumoral, meuakhlak, meuadab, lagèe indatu di jameun, insya Allah cukup disegani lé musoh huköm dua. Hai jih barangkaho ngon ureueng Aceh teungku, baca sejarah teungku. Gohlom Republik Indonesia nyoe merdeka, ka awai that hubungan Aceh nyoe keudeh huköm dua, di ho Turki. Masa Utsmani. Huköm dua Aceh that Aceh luwa nanggroe. Indonesia merdeka, baroesa Indonesia. Dum hi that Aceh nyoe. Tapi bèk tapeubrok nan Aceh. Lé geutanyoe uroe nyoe tacok budaya-budaya kafé. Nyan tanyoe teungku hana lé hareuga diri. Bèk tapike hayeue tanyoe tacok budaya kafé. Talô kolot tanyoe, rendah tanyoe, makin merosot ke belakang apabila budaya-budaya kafé tapakè. Barô kira tanyoe ureueng meunan, ureueng carông, budaya kafé boh, cok budaya droe. Nyan barô carông ureueng. Bèk pungo tanyoe, bèk pungo. Teuilén na mi. Hana si. Bukak nyoe hana meutuah. Nyoe ka lheueh geupeugah ureueng amaran, bèk mi bah. Ha, Pak Camat ka lheueh geupeugah. Ha, nyang Pak Camat di kecamatan, bèk peugah Pak Camat na. Ha, bèk teuk neupeugah malam nyoe kuring, itu camat itu pun nanti. Nyang ka meuninggai Pak Camat, hek peugah-peugah meutanyoe, itu camat pun, pun. Ah, bukan. Lôn duek siat jeuet. Hai peue hanjeuet droe kamoe noe ka neuduek. Leulah lôn mi. Hek perjalanan ni hemat. Beuklam balik dakwah, istirahat siat, beurangkat di Bunga keunoe mi. Poh 12 trok Banda Aceh. Nyan pih uroe nyoe huköm dua ka that jrat teuh. Minyeuk solar na peue tantri. Ilôn hai kupiké Aceh nyoe roh. Padahai tanyoe na DPR, DPRK na, DPRA na. Di ureueng nyan, nyan hai peujuang peubuet si keunan jak duek-duek keunan. Buka sikrek nyoe takheun. Hei, DPRK, DPRA, tapeuduek keunan keu wakil rakyat, dubnoe meudeurita rakyat. Nyan minyeuk hana tanyoe teungku, meuhai ka peumeuhai yoh hana peue, beuna barang. Uroe nyoe minyeuk-minyeuk hana, ikèe ka hana jikujak peurasaan minyeuk. Lôn jak u Blang Pidie. Lôn woe Blang Pidie hana solar, payah boh deadlift. Deadlift meuhai teungku, konkrit teuh. Sabab jih pajoh solar, peue pasai tak boh jih. Keucuali hai pajoh lé. Ka. Lheueh nyan lôn boh deadlift teungku meutuah. Lôn woe Banda Aceh lôn istirahat. Keunong dakwah gubernur. Lôn beudôh poh 3 lôn seumayang leuhô, lôn éh lom that teuk. Poh 3:30, poh 4 lôn seumayang asa lôn beurangkat. Man saboh kota Banda Aceh lam mita minyeuk hana teungku meutuah. Keuteuneuleubut, lôn neuk boh dek. Bak saboh nyang teurakhir nyoe hana taboh dek. Dek pih habéh na. Kuta lom keunoe u Lam Peuneurut. Jalan jak Kuta Pang, dari Lam Baru. Ka itôb karab mugreb. Kali nyan plueng keudeh u peue keuneuk Aneuk Galong. Ideh ka itôb. Nyan ka mugreb. Ilôn dakwah gubernur, mugreb maté banda. Nyang ban-ban peumeurintah Aceh. Hai ke, hai ke, hai ke, ke. Ubut keunan, ubut keunan, ubut keunan. Nyan hai peujuang biôk minyeuk keu rakyat. Kok sayang teuh moto-moto tarek sawah, kok sayang teuh moto-moto Teungku meutuah nyan. Ikèe hai ikèe ku, di Aceh sagai meunan. Bak gob hana meunan. Pakon ilèe hana bosan-bosan di ilanya tanyoe Aceh. Pakon ilèe hana bosan-bosan di ilanya ureueng Aceh. Pakon ilèe minyak maté keunan dupu lé. Nyang uroe nyan ka sigoe rhot beuna tuléh keureutah subsidi. Meunyoe hana nyan, hai bi solar. Nyang pih saboh pungo teuk di Aceh. Khusus di Aceh sagai. Ikèe hai ikèe, hai ikèe, hai ikèe. Nyan oh Pak Camat, oh Pak, nyan di Aceh. Bak gob hana. Sang adak muji poh, dicok budé, teumbak, sapo-sapo ka jiboh maté keudéh. Inyoe hai. Jinoe Teungku meutuah tangieng sayang teuh keudéh. Ladôm-ladôm ka sijeuem geupreh solar di moto teumarit, nyang moto-moto teumarit anoe. Ban trok keunan lhèe boh moto teuk. Nyan dipeugöt Teungku meutuah lé awak bak galon. Hana lé minyeuk. Hai, sijeuem ka tapreh. Minyeuk hana lé, anoe taneuk angkot, péng taneuk mi jak sikula, ban tanyoe hana minyeuk. Pakon meunan peumimpin ho ulèe, ho ulèe, ho ulèe, ho ulèe. Kok lucu peumimpin nyoe, kok lucu-lucu. Dum na ramé di, dum na geubri gaji di, dum na cara mi, hai tem peujuang keu rakyat biru. Meunan kai peujuang. Ka hana peue lagi laén, minyeuk mantong beuna. Tabloe ka minyeuk pre teungku, minyeuk bloe, hana hasi. Hai ke, hai ke. Inoe, inoe hana putôh minyeuk inoe. Putôh cit. Ya Allah. Ya Allah. Anggota dewan na inoe. Nah. Lakèe doa peusehat ke? Peusehat, beuduek-duek mata inan, nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hebat. Nyoe mi. Nyoe bunoe lôn teumé boh peunoh di Calat. Tawoe teuh hana lé si Banda Aceh nyan, insya Allah. Nyan kana paspor uroe nyoe. Balkot itu. Nyan pih 400 ribèe bi siuroe. Meunyoe teukeudi lôn jak dari tadi, lôn jak dari Bireuen tadi, Teungku Meutuah Meuseu Aceh Selatan lewat Keude Bukong, akan tu. Meunyoe hana taba minyeuk laju lagèe hase cit. Hai, hai, ibi boh sabab po 7 nyoe, po 7 singoh ibi 400. Singoh ibi lom, lam siuroe nyan dit na ibi. Akan mah keu rot, hana kujak lé rot. Kubawa-bawa nanggroe nyoe. Nyan keuh nyan nanggroe Aceh. Nyan keuh nyan nanggroe Aceh nyoe. Neuturi Aceh kan? Ha, sakan turi laju. Nyoe mi. Beureukat ibi 16 thon. Hana macet. Hana antri meunan. Inoe 8 thon ibi. Hai ibi lé 16. Ikin, ikin. Bak lôn duek sidroe-droe, ya Allah, dubnoe Aceh keu bansa Indonesia. Pangkai Indonesia merdeka, bansa Aceh dan nanggroe Aceh. Radio Rimba Raya roh jih. Ureueng Aceh meuh geujok Teungku Meutuah deungon peujuangan bloe peusawat phon ureueng Aceh. Teumasok Aceh nyoe nanggroe propinsi nyang hantom pernah takluk keupada Belanda. Thon 40 padub ka tuwoe lôn tuan, agresi Belanda, lheueh merdeka lé mak meutuah ayah lôn. Jeuet-jeuet propinsi ka iék bendera Teungku Meutuah lhèe warna. Walaupun dudoe putreun lom, saboh-saboh propinsi nyang hana pernah droe itreun bendera merah putih lé iék, nyang keu Aceh nyan. Baca sejarah ya. Aceh luar biasa, tapi pakon uroe nyoe meunoe perlakuan keu Aceh nyoe? Apa salah kita? Peue salah? Oh, peue salah? Oh. Dudoe perlakuan keu tanyoe Aceh, peue salah tanyoe? Peue salah? Hana salah Teungku, pemerintah hana salah. Tapi dudoe uroe nyoe diperlakukan keu tanyoe. Nyoe peue rasa memang bala demi bala akan geujok lé Allah. Kenapa? Karena tanyoe terzalimi Teungku. Terzalimi, doa orang terzalimi diterima oleh Allah. Maka jih mak tuah berbahagia dan baca doa bak Allah. Beuteubuka pintoe peumimpin geutanyoe. Beugeutek usaha saboh keu nyan, saboh masalah. Minyeuk ipeumeuhai, peumeuhai jih hana masalah. Tanyoe ureueng Aceh hana masalah keu meuhai minyeuk. Makin meuhai minyeuk, makin le Honda baru Aceh. Demikian Aceh tu. Ilôn lé dari Bireuen. Masa moneter jameun teuingat lôn siboh uroe. Di Jawa ka ipeuleumah, ka ipajoh bu ngon aneuk jago, nunggu meutuah hana péng bloe breuh lé. U Aceh, tiep-tiep uroe lôn Bireuen dari Medan, lhèe boh moto Honda baru, lhèe boh moto. Tajak bak dealer, 2 minggu payah preh. Nyan tiep-tiep uroe lhèe boh moto lôn. Nyan ban Aceh, nyan ban Aceh. Meunan meuhai pineung. Igok dia hana lé pajoh bu tu. Di ureueng Aceh, han sép BM mirah Honda tu. Entak uroe nyoe tu. Buet seuputan, duek bak keudè kupi mandum ureueng Aceh. Até geusok péng geujok yub ié, jatah 200. Padahai pane péng ho. Buet seuputan. Hai pikir lé ureueng Aceh tu. Meutamon bak keudè kupi péng sabé na, padahai pane péng ho. Peunoh-peunoh keudè kupi. Igok hana keugiatan jak keureuja tu, ureueng Aceh hana, duek-duek bak keudè kupi. Péng kop jahat. Padahai pane péng, padahai TV lam punggong, padahai tuai, padahai péng. Bukan, mak ayah tuan muliakan. Kembali tanyoe kepada dasar bunoe. Ha. Ka, ureueng nyang teumasok peugöt peringatan Maulid nyoe adalah syukur nikmat, yaitu tapeumulia Nabi. Teumasok watèe meuseulaweuet bunoe. Watèe meuseulaweuet karena geumohon lé aneuk geutanyoe beudôh bandum. Para hadirin, mohon berdiri, kita berselawat kepada Nabi. Nyoe juga menunjuki kepada takzim, memuliakan Nabi. Dalam saboh sejarah Islam, ketika di Arab na saboh kafilah yang namanya kafilah Aus, dipimpin oleh Sa'ad bin Mu'ad. Bak watèe nyan Rasulullah teungoh duek ngon sahabat, na lam kawan Rasulullah aneuk buah Sa'ad bin Mu'ad. Bak watèe trok Sa'ad bin Mu'ad, hana ibeudôh, yaitu aneuk buah Sa'ad bin Mu'ad ipeumulia komandan. Geukheun lé Nabi, "Qumu ila sayyidikum." Bangun kamu, muliakan ketua kamu. Nyang geupumulia teungku. Lagèe tanyoe trok Pak Geuchik, peumulia Pak Geuchik. Lagèe nyan trok teungku, peumulia teungku. Lagèe nyan lagèe aneuk, tanyoe aneuk teungoh taduek-duek i rumoh geuwoe ayah, beudôh peumulia ayah. Teungoh taduek, ayah trok beudôh. Teungoh taduek bak keudè kupi, ayah geujak-jak jép kupi. Beudôh siat takzim kepada orang tua. Karena lôn teuingat haba Abu Tu, hana iduek sifeuet peumulia bak ureueng nyang hana mulia. Lôn tuan ulang, hana jiduek sifeuet memuliakan orang pada orang-orang yang tiada mulia. Ureueng maken tapeumulia ureueng, maken mulia tanyoe ureueng dua. Sidroe murid, watèe trok gurèe geujak seumeubeuet, apakah majlis taklim ataupun beuet bak dayah bak balè beuet. Trok gurèe, beudôh. Beuet majlis taklim di masjid, di meunasah, awai trok tanyoe dudoe trok gurèe. Walaupun tanyoe ka tuha, dikeue umu 70, tanyoe sebagai murid, beudôh takzim keu gurèe. Itu hak teuh. Lagèe ureueng teuntra, ureueng polisi, bapak polisi. Nyan bapak polisi nyang buet pangkat, begitu trok komandan, teungoh duek, nyan langsung beudôh. Siap dan, nyoe apa kan? Nyang geuyue lé agama nyan. Siap dan, siap dan, siap dan. Urusan siap dan laju. Kok jih siap hormat ureueng. Nyang geuyue lé agama. Droeneuh peurumoh meunan cit. Ho ka peurumoh-peurumoh. Lakoe droeneuh teunak keureuja, teubiet rumoh, jak intat lakoe u pintoe. Beutôi na intat u pintoe keucuali teungoh sibok neuh. Kali nyan com jaroe lakoe, nak beurangkat ayah, teutap jok u pintoe, com jaroe ayah. Meunyoe ayah teungku ureueng malém, balek com jaroe. Nyan, ka balek. Meumudah raseuki ayah beuseulamat. Meunyoe lakoe droeneuh hana mi seumayang pih, neucom rot ateueh mantong, bèk neubalek, teubôh mu-mu neuh. Hai, mi seumayang tam, buta balek-balek jaroe neuh. Com rot ateueh mantong, meuba? Nah, hai. Na neucom jaroe lakoe bèk sulet, bunoe teupeugah meunyoe sulet, khèk bèe babah leubeh khèk daripada bèe bangké. Na neucom jaroe lakoe? Hana. Watèe woe meunan cit, keucuali meunyoe na keugiatan mak. Lheueh seumeurah lheueh magun, nyan memang meunyoe hana keugiatan apa, "Assalamualaikum." Na ibi saleuem lakoe watèe woe rumoh? Pat tacok. Meunyoe bak rumoh gob bi saleuem. "Assalamualaikum." Meunyoe jak bak rumoh gob, roh makhraj keudeh. Ka "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Meunyoe jak bak rumoh gob, nyoe rumoh droe hana nunggu. Bulak ju dalam. Ka teuthèe tiga, ban tatamong tanyoe teungoh tameuguna bak dapu tatamong lam kama, ka teungoh seumeuplah lakoe dari rumoh. Hai ka neuwoe lagèe, pajan neuwoe? Hana teupeu pih geuwoe. Nyan meuseuna geubri saleuem, "Assalamualaikum." Droeneuh hana keugiatan, beudôh, com jaroe lakoe. Ka neuwoe ayah ka. Peue na neupo ayah, hana sapeue mak uroe nyoe hana raseuki. Alhamdulillah ayah ka neuwoe droeneuh. Igob meuwoe tan lé na ayah. Nyan peurumoh. Bèk peurumoh ladôm saboh meu'oh jinoe. Meunyoe na geupuwoe makanan beuet that bak honda. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kan, oh, ayah, ayah, ayah. Trok lhèe-lhèe geuh ayah. Nampeuen bak honda pat. Ta-eu teuh meunyoe hana geupuwoe sapeue, meubun jeumoh lagèe umpang geucok jeumoh. Bèk meunan umi na deungoe umi. Ha, hai, nyoe pura-pura hana ureueng agam, pura-pura. Tapi na lagi. Hai. Na hawa tamong syeuruga. Beutôi. Han tuléh. Ha. Mulai teungoh com jaroe lakoe. Ni bah? Com jaroe. Lakoe hon bèk neukhém-khém, neujok ju jaroe teungoh teukeujot. Hai pun takhém hantom beureukoh. Neujok ju. Neukhém trok u luwa, tanyong lé ngon, "Hah, pakon ramé that?" "Idroe ku Lailatul Qadar uroe nyoe." That trép han teucom-com jaroe di peurumoh, lheueh dakwah keu Faisal, tacom lom. Hah, bèk neukhém-khém, bah, com jaroe lakoe. Mi, bak watèe neucom jaroe suami, ma, karena ridha keu suami, meutuléh nan droeneuh bak pintoe syeuruga, mi. Istri salehah, ma. Nyang keu nyan lôn peugah, neucom jaroe. Nyoe roh gohlom kawen jameun hana trép com. Jak pajoh bakso, jak pajoh mi kocok, jak pajoh bakso gaul, bakso nyan, ada peudoh bakso tu, bakso gajah na. Saboh pingan, saboh bakso bubena, jinoe kana bakso lava. Kamoe tamong ureueng nyang kumtua halot tajak tanyoe pi. Bakso lava, padahai campli boh dalam tu, oh, meugaga tamong ureueng nyang. Ka teuintat lé abang, ka com jaroe abang, jok mi lom alah hai tangeut keuh. Padahai tinggai nyoe pat ipaya undan tinggai. Nyoe barô jinoe kumtua ka lheueh kota nyoe barô kan kambui rot na iwe dum. Keuneuk peugah koi lôn na lewat barô koi. Nyoe barô ka gampông. Na deungoe kan? Com lakoe bah. Ha, na deungoe. Hai beutôi lôn peugah. Inoe jinoe uroe nyoe kok gura ureueng inong laôt nyoe hana patéh lagèe Nabi peugah. Alheuh nyan malam nyoe laôt kok tari-tari neujak bak dakwah. Di rumoh na tari lagèe nyoe ngon lakoe nyoe. Hai, lheueh neusampoh brôh, lheueh neumagu, lheueh neuseumeurah beungoh, ka habéh keugiatan, neumanoe meudua boh tima, bèk neupreh ujeuen. Hai nyoe hai meutuwah hai. Beutari ju preh lakoe teuma, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Hai mak, tari that lagoe hana nak jak. Abah nyoe biasa meutari keunan ho jak. Nanti, oh, neukhém cut pane lôn jak ayah lôn preh droe. Rumoh. Nyoe rumoh dah lôn dua meukeulutôh, keulutôh, meukeulutôh, keulutôh rumoh. Gadoh bajèe beukah geutik terus teupot. Watèe tacom bèe bajèe, ngijak sapeue kompor saban bèe dua. Bèk meunan, umi, beuh, ha, beutôi lôn peugah, kon gura-gura. Beuh? Ha, na hawa tamong syeuruga, kan? Ha, beugöt ngon lakoe, kadang lakoe beugöt. Neuduek rumoh keudroe hana neujak saho, nyan tiket syeuruga ka na. Di kamoe agam payah peudong jamaah, payah jak prang kafé, nyan mi kamoe baru meurumpok syeuruga. Droeneuh hana mak, duek-duek rumoh seumbahyang ibadah, kadang lakoe beugöt, tiket syeuruga ka na bak Allah. Na neudeungoe? Oh, nyang mulai teungoh cuba, beutari-tari. Bèk lé ngon bajèe beukah geutik nyan, keubah keudeh. Peuduek keujak sapeue kompor nyan keudeh. Ka, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Meunan sidroe ayah-ayah, eu lakoe eu sayang keu peurumoh, bèk dot-dot peurumoh, bèk poh-poh peurumoh. Hék that peurumoh rumoh-rumoh. Kadang-kadang tanyoe aneuk miet rapat bacut 2 thon saboh, 2 thon saboh. 10 thon na meukawen ka limong ni. Kok hék i rumoh geujaga aneuk. Geumagun, geurhah bajèe mak, geurhah bajèe yah, geurhah bajèe aneuk. Lheueh nyan geupeusaneuk rumoh. Kok hék ureueng inong i rumoh. Teukeudi ureueng inong geukheun bak droe ureueng agam teungoh. Ho na yah, nyoe aneuk limong droe empat, lam minggu nyoe neujaga lé droeneuh, neurhah ék keu droeneuh, neuseumanoe keu droeneuh, neumagun keu droeneuh, neuseumeurah keu droeneuh. Ilôn peunak leha-leha siat. Ureueng agam, maté teuh. Hai, teungku, ilôn ka lheueh beurasa sakét bunda, hai, bunda. Ka lheueh geurhah ija deungon meutuah, lhèe boh nyan meusén cuci, lhèe boh ember ka. Hana kana lam keugiatan cut, le bajèe hana meurumpok rhah, tiep malam lôn na bajèe kuto mak. Jadi, sakét neuh. Teupaksa payah ladée ija keudroe lôn. Lhèe boh ember mak meutuah trép hana tadée ija, karena sikhan uroe ija ngon. Geukheun lé bunda, kok hék droeneuh, pane hék lôn sigoe. Keumbot droeneuh sabab kamoe inong ka biasa. Droeneuh hana biasa lé nyan. Nyoe manunggu. Kok hék teuh? Ilôn na sidroe ngon. Nyoe lôn peugah bacut umi lôn bela droeneuh. Neuseuôt teuh beuh? Lôn bela droeneuh ureueng inong. Kon nyoe cukôp hék neuh umi. Oh, lakoe eu, bèk duek-duek peurumoh. Iladôm beulakong hana pri duek peurumoh, poh peurumoh, nyang hai tapike kon nyan, dot-dot, poh-poh, sinyak pajan. Aléh pajan geuh geuhok. Nyan jeuet meunan. Bèk poh-poh bèk dot-dot peurumoh, sayang ureueng inong. Ulôn na ngon sidroe ureueng Sigli, ureueng Garut. Tinggai di Malaysia, geumeukat buah. Aneuk dua droe, saboh inoe gampông lah ka 8 thon, ka glah 2 SD. Saboh sajan droe geude mantong ubit lé 2 thon, na agam. Sakét peurumoh sibuleuen mak. Kok brat sakét sampai dudoe meuninggai. Jadi jaga lé aneuk lé gobnyan. Ék gobnyan rhah dumpeue han item pat laén mak, pampers gobnyan pakèk, peuéh keudroe geuh. Ban laén han item sidroe pih. Oh watèe lheueh nyan mak meutuwah meuninggai peurumoh, lôn jak u Garut dak saweue, dak ziarah. Kan? Takziah. Jadi bak watèe nyan umi geuklik mak geupeugah, "Beutôi ya, Teungku, lôn meusumpah han Teungku. Teukeudi Allah neupeuseulamat ureueng inong lôn. Bèk la'an lôn dot Teungku, bèk la'an lôn poh, lôn dot han Teungku. Pakon lôn tanyong, hék that Teungku jaga aneuk. Sibuleuen lôn jaga aneuk, sang-sang lagèe sithon Teungku. Nyan ban ureueng agam eu, ureueng agam eu. Bèk dot-dot peurumoh. Lalu bèk ka dot peurumoh, bèk meunan. Kok hék ureueng inong. Ka nyoe mi, na geudot-dot nyoe mi, hana kan? Göt agam sagoe nyoe. Göt, göt. Bèk neudot-dot, ku beutôi lôn peugah. Bèk meunyoe salah neupeugah beugöt-göt ureueng inong ureueng akai. Ha, nyan meunan cit tanyoe keu ureueng inong hana jeuet kriet-kriet. Tanyoe nyang na raseuki lam ruweueng, siminggu sigoe ataupun 15 uroe sigoe, bloe boh-boh apel keu peurumoh, walaupun hana yue, bloe boh-boh anggô siteungoh kilo. Bèk até peucicak aneuk miet, teuma pajoh boh anggô saboh, nyan pih hana jiteupah lé aneuk miet. Na tom geubloe-bloe boh-boh anggô lalu lé lakoe bèk sulét. Hana, kuteupeu lakoe kriet. Jeuet lakoe geubloe boh-boh anggô. Geubloe, geubeutôi lakoe. Tanyoe tamita raseuki tapeuseunang peurumoh. Droeneuh pajoh makanan di luwa ban galak, rumoh tan po. Pane jeuet meunan kriet. Mi? Neuseuôt hai kubela droeneuh. Nyoe lakoe. Ladôm ureueng agam pane, watèe peurumoh ka sakét, karab meuninggai, baru tanyong peue hawa. Idéh na lé, ureueng inong ka tamong rumoh sakét, ka payah peunomo, meugeubleuk hai lé. Geuduek keu lakoe geuliréng, ban geuduek keu lakoe geukheun bak peurumoh, ho teuma tableuk siat. Geuseuôt peurumoh, hai lôn bleuk ayah lé. Tableuk siat, geubleuk si lagèe Cina bleuk, mia, meunan geupaksa geubleuk. Hai lé mi. Watèe ka geubleuk geutanyong lé lakoe, "Peue na hawa teuma?" Rab maté geutanyong peue hawa. Untông hai seuôt lé peurumoh, "Keureunda hawa lah yah." Hai ka rab maté teungku, peue tanyong geutanyong hawa lah. Barokon peue ka han tabloe teungku. Nyoe mi kan? Ladôm lakoe bloe mak, teuh bloe ladôm lakoe hana. Ku kri-kri. Hanjeuet meunan. Nah, jadi, ureueng inong kadang lakoe peugah, ureueng agam pih beusayang keu peurumoh. Jadi, saling perhatian, saling pengertian, insya Allah rumoh tangga cukup jroh, bila Allah. Rahmah, mawaddah, sakinah, warahmah. Rahmah, mawaddah. Nah, mawaddah, warahmah. Insya Allah, meunyoe sama-sama. Buka kembali tanyoe kepada dasar bunoe. Nyang bahwa beudôh bak tanyoe meuseulaweuet bunoe nyan takzim peunan. Hormati, memuliakan Nabi. Lôn pribadi, ayah, mak-mak lôn peugah bak droeneuh. Lôn uroe nyoe pat mantong meurumpok gurèe peubeuet aléh ba lôn. Pat mantong meurumpok, teutap lôn com jaroe beuliau. Walaupun gobnyan geubalah com jaroe lôn, jinoe geubeuet bak lôn bak majlis taklim. Tapi lôn jameun, lôn baca Quran jeuet geupeurunoe lé gobnyan. Uroe nyoe pat meurumpok gurèe lôn, teutap lôn com jaroe lôn. Lôn kon gurèe sibeuet, guru sikula meurumpok lôn com jaroe lôn. Guru lôn bak sikula SMA, geupeurunoe matematik, fisika keu lôn. Jinoe lôn seumeubeuet bak teumpat gobnyan di Bireuen. Até lheueh beuet, geucom jaroe lôn, sabab lôn gurèe lôn seumeubeuet. Lôn balek com jaroe gobnyan. Pakon? Pernah geupeurunoe lôn bak sikula jameun. Ilôn teutap lôn takzim keu gurèe lôn. Maken tapeumulia ureueng nyang mulia, maken mulia bak Allah. Geutanyoe hana lé ureueng nyan. Guru-guru peumbeuet seumeubeuet aléh ba hana lé yum mata nyoe. Hana lé yum, meusigoe hana tahormati lé. Padahai tanyoe jeuet tabeuet Quran bak gobnyan jameun. Oleh karena demikian, lôn mohon kepada droeneuh bandum, hormatilah gurumu, takzimlah kepada gurumu. Hana iduek sifeuet peumulia pada orang-orang yang tidak bersifat dengan mulia. Maken tahormat gurèe, maken mulia dalam pandangan Allah. Bèk yo hana rhot nilai dan martabat geutanyoe. Ka jeuet tanyoe keu keupala, teutap guru dan ibunda tercinta orang nomor satu. Hana ureueng nyang leubeh daripada ureueng nyan. Makanya, takzim beuna bak geutanyoe. Nyang keudua, ureuëng-ureuëng nyang meuiman keu Nabi, wa nasaruh, membantu Nabi. Kalau nginjem nyoe, teuh peugah haba mak padum. Hana tapiôh bayeue, hana luwoe. Ha. Teukeudi neuwoe droe, neuwoe ju lôn hana luwoe. Teukeudi teuk ka poh 12, nak woe. Lôn peugah haba sidroe, gohlom trok lôn piôh, teutap peugah haba. Nak woe keu nak woe, peugah haba sidroe, keu sidroe, pungo keu pungo keudeh. Bukan. Teuma meunoe mi, lôn jamé pakon jiôh lôn jak, 10 jeuem peurjalanan keunoe. Teuma gohlom lôn woe lôn jak woe droe. Na ada ureuëng payah undan ngon jamé. Hana ada, woe? Hana. Peumulia jamé, bèk tawoe-woe lé. Ha. Ka. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nyang keudua, ureuëng meuiman keu Nabi, membantu Nabi. Kiban tabantu Nabi, Nabi ka wafeuet. Bantu Nabi laksanakan syariat Islam. Nyang geuyue wajéb dan sunat tanyoe peubuet, nyang geularang tanyoe tinggalkan. Nyan makna bantu Nabi. Di antara syariat-syariat Nabi, nyang paleng rayeuk keuwajéban dalam syariat Islam, kon seumayang, kon puasa, kon haji, kon zakat, yaitu meununtut ilmu. Nyan keuwajéban nyang paleng rayeuk. Pakon itanyong lé ureuëng? Rayeuk meununtut ilmu ngon seumayang, rayeuk meununtut ilmu ngon jak haji, rayeuk meununtut ilmu ngon zakeuet, rayeuk meununtut ilmu ngon puasa. Karena terhenti sah puasa di atas ilmu, terhenti sah sembahyang di atas ilmu, terhenti sah haji di atas ilmu. Tajak haji hana iéleumé, han geutueng lé Allah. Taseumayang hana iéleumé, han geutueng lé Allah. Tapuasa hana iéleumé, han geutueng lé Allah. Makanya, terhenti sah ibadah di atas ilmu. Meunyoe meunan, menuntut ilmu merupakan suatu kewajiban yang paling besar. Juga dosa. Dosa yang paling rayeuk dalam Islam kon hana seumayang, kon hana puasa, kon hana haji. Tetapi dosa yang paling besar adalah tarkut ta'allum minal kabirah. Meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Kenapa? Karena tidak bisa kita kenal Allah dan tidak bisa tata cara ibadah tanpa ilmu. Nyang keujeuet, ureuëng syiek lôn berbahagia, menuntut ilmu suatu kewajiban yang paling besar di dalam syariat Islam. Jak beuet, jak beuet. Bak siuroe mi, lôn tuan geupeusan lé Abu Tu. Kamoe Dewan Guru Babussalam Blang Bladeh, watée tu ka sakét-sakét, tapi mantong ék neupeugah haba watée nyan, neuundang kamoe neupeusan Dewan Guru, yue jak rumoh babandum. Óh watée trok rumoh mak pun neupeugah kata-kata dua krek. Neukheun lé Abu Tu, "Anak-anakku sekalian," bahasa cukup lembut lagée nyan bahasa keu aneuk didik. "Anak-anakku sekalian, meudoa keu ulôn, beuneubri ikhlas lam até lôn, lôn beurida keu gata babandum." Nyan geuyue lakée doa bak kamoe, beuikhlas até gobnyan, beurida gobnyan keu kamoe babandum. Karena seorang murid akan mendapat berkah ilmu dengan ridha seorang guru. Tanpa ridha dan doa seorang guru, jangan mimpi keberkahan ilmu akan kita dapatkan. Nyoe paleng penting, Teungku. Ho droe-droe nyang jak beuet, baik bak dayah, bak majelis taklim, bak balai pengajian, tanpa ridha seorang guru, jangan mimpi keberkahan ilmu akan kita dapatkan. Keberkahan ilmu ada dua. Yang pertama, ilmu nyang ka tateupeue, roh taamal. Tateupeue nyang hareuem, takeuba. Tateupeue nyang wajéb, tapeubuet. Nyan beureukat ilmu nyang tateupeue, roh taamalkan. Itu ilmu barakah. Nyang keudua, tawoe u gampông, kadang-kadang jih tapeugét balai pengajian, tapeugét majelis taklim, jak jok ureuëng aneuk bak geutanyoe. Itong teuh lé ureuëng, isayang teuh lé ureuëng, item cok ilmu bak geutanyoe. Nyan tanda beureukat ilmu. Beureukat hana pat bloe, Teungku. Meunyoe ilmu jitanda, Teungku. Contoh, tanyoe inoe di Paya Udan. Udan. Taundang teungku ideh Meusri Meulaboh. Abu Mamudin hawa that-that beuet tanyoe sigoe. Adakala abu-abu laén. Ka, taundang, hana ngon geujak, tajok moto-moto, na ureuëng kaya, ngon pat moto, abu, nak seubuet kamoe keunoe, sibuleuen sigoe ataupun sibuleuen dua goe. Jeuet tabloe teungku ilmu, tapi beureukat hana pat bloe. Na péng saboh miliar, pat tabloe beureukat hana pat bloe. Na péng saboh triliun, hana meukat beureukat. Beureukat hanya ada dalam hati seorang guru. Ridha seorang guru, senang seorang guru, itulah keberkahan ilmu akan didapatkan oleh seorang murid. Walaupun di dayah juara, sabe meurumpok juara that, mahli kon takek, tadeukek teungku. Putéh gleh jeuet teuh. Tapi, tanpa ridha guru, jangan mimpi keberkahan ilmu akan kita dapatkan. Le that lôn kalon-kalon lôn, le ureueng malém-malém mak, woe gampông han itong lé ureueng, ibanci lé ureueng hana galak di ureueng, han tem jak jok aneuk, han tem cok ileumèe bak gobnyan. Pareksa-pareksa, rupa jih na pernah sakét até gurèe lôn peumudah berbahagia. Oleh karena demikian lôn lakèe bak droeneuh para-para pelajar, jaga beugöt até gurèe, bèk sampai teumeureuka ngon gurèe, gadôh beureukat ileumèe. Nyan nyang pertama neupeugah lé Abu Tu. Nyang keudua neukheun lé Abu Tu, peue neukheun? Nyoe gata bandum-bandum nyang ka lheueh jak beuet, nyang ka jeuet keu gurèe-gurèe. Woe, peuduek mak, peuduek ayah. Lakèe teurimong geunaséh bak mak, lakèe teurimong geunaséh bak ayah. Peue geulakèe teurimong geunaséh bak mak, bak ayah? Geuyue kheun bak kamoe, "Mak, ayah, teurimong geunaséh mak, teurimong geunaséh ayah. Nyang ka na peuduek lôn bak teumpat turi Allah. Nyang ka na peuduek lôn bak teumpat lôn tu'oh ibadah. Lôn uroe nyoe ka lôn turi Allah, lôn uroe nyoe ka yo keu Allah, lôn ka beurhasil ayah, hana lé lôn maksiet, kareuna lôn ka lôn turi Allah, ka yo keu Allah. Lakèe teurimong geunaséh kamoe bak ayah, kareuna jasa ayah rayeuk that, geubri hidayah lé Allah, geujak peuduek aneuk bak teumpat turi Allah. Apabila aneuk ka ituri Allah, aneuk yo keu Allah. Apabila aneuk ka yo keu Allah, seulamat daripada keumaksiatan. Nyan ureueng syik nyang sayang dan cinta keu aneuk, donya dan akhirat." Nyoe mi, geulakèe teurimong geunaséh, kareuna rayeuk that jasa ayah nyang ka geupeuduek kamoe-kamoe aneuk bak teumpat turi Allah bak dayah. Kon geujak peuduek kamoe bak teumpat turi donya hingga tuwoe keu Allah. Nyoe mi. Makanya lôn bak siuroe na keujadian mi. Lôn na dayah di gampông Ujong Blang Bireuen idéh. Jadi bak siuroe na pesta perkawinan, kawin kakak murid bak dayah lôn. Geuundang kamoe dewan guru lé ayah. Jak kamoe mak malam jak keu uroe, kareuna uroe na keugiatan. Jadi, watèe trok nyan geuundang kamoe, geuhidang makanan, teungoh-teungoh pajoh makanan geupeugah haba ayah dikeue. Ayah murid nyan. Geuklik geupeugah haba ayah. Nyoe kisah nyata lôn peugah ayah. Di that ureueng tuha lagèe nyan. Tidak geuklik pun geukheun. Teungku, alhamdulillah. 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 Lhèe goe geukheun alhamdulillah. Lôn ka beurhasil, Teungku. Lôn neubri lé Allah tujoh droe aneuk, peuet agam lhèe inong, ban tujoh droe aneuk lôn bak dayah. Ban tujoh droe aneuk lôn ka ituri Allah, ban tujoh droe aneuk lôn ka itu'oh ibadah, lôn ka glah ngon Allah. Teukeudi lôn woe bak Allah singoh geutanyong, aneuk nyan titipan Allah, aneuk amanah Allah, na lôn turi Allah, na lôn peunoh ibadah keu Allah. Ka lheueh lôn jak jok bak didikan agama, kareuna lôn hana mampu lôn peunoh keudroe, lôn jak jok aneuk bak dayah. Walaupun lôn ka lheueh lôn jak haji Teungku, walaupun lôn ka lheueh jak umrah, walaupun sabe lôn ibadah, yo that lôn gara-gara aneuk singoh bèk sampai lôn geulom lam nuraka lé Allah. Nyoe Teungku ayah, aulia Allah ureueng Teungku. Neuseumike keu aneuk donya akhirat beubahgia aneuk. Di that ayah-ayah nyang neuseumike uroe nyoe kiban aneuk beubahgia donya dan akhirat. Di that kon hana ayah lagèe nyan. Nyang le ayah uroe nyoe seumike bahagia donya sagai keu aneuk. Asai aneuk ka le péng, asai aneuk ka na pangkat, asai aneuk ka na jabatan, ka bèrèh. Walaupun jabatan nyan hareuem, walaupun péng nyan péng hareuem, walaupun tukang pajoh hareuem, aneuk asai ka kaya, asai ka na pangkat, asai ka na jabatan ka habéh. Nyan ayah seumike bahagia donya keu aneuk, maté singoh asoe nuraka nyan. Tapi di that ayah-ayah nyang seumike bahagia donya akhirat. Kon hanjeuet mita harta, kon hanjeuet mita pangkat jabatan. Tapi jangan salah kira berhasil. Ladôm ureueng salah kira berhasil mak. Bah duek-duek peugah lôn ka pensiun, Teungku, ka umu 70. Aneuk lôn tujoh, limong agam dua inong. Bandum aneuk lôn ka habéh sikula ka berhasil. Saboh ka jeuet kepala dinas, saboh ka jeuet kepala penjara, saboh ka jeuet kepala SMA, saboh ka jeuet kepala SMP, nyang saboh nyang tulot teungoh qiraah bak Rumah Sakit Zainal Abidin. Alai putra qiraah, pokok jih qiraah ureueng. Katanyong bak ayah, nyoe simak haba lôn babeh. Nyoe simak haba lôn babeh, ka sikangkan, masalah muphom. Katanyong bak ayah, "Ayah, aneuk droe nyang ka jeuet kepala dinas mantong pajoh hareuem, Ayah? Ayah, aneuk droe nyang ka jeuet kepala penjara mantong pajoh hareuem, Ayah? Ayah, Aneuk droeneuh ka jeuet keupala SMA, mantong pajoh hareuem ayah. Ayah, aneuk droeneuh nyang ka jeuet keupala SMP, mantong pajoh hareuem ayah. Meunyoe aneuk droeneuh hai ayah, mantong pajoh hareuem, gagal, gagal, gagal didik aneuk meunurot pandangan agama. Pakon? Aneuk meureutoh juta habéh péng tapeusikula aneuk, meureutoh juta habéh péng tajok sikula luwa nanggroe. Tapi aneuk 'oh watée ka rayeuk kon beurhasil, aneuk gagal. Aneuk kon aneuk yö keu Allah, aneuk kon aneuk bantu agama Allah, tapi meunjadi aneuk musoh, musoh Allah. Ureuëng tukang pajoh hareuem, musoh Allah, musoh Allah, musoh Allah. Pakri Teungku péng ka tapeuhabéh meureutoh juta? Teungoh tabloe nuraka tanyoe ngon aneuk, pakri Teungku? Uroe nyoe tanyoe jeuet beurasa beuruntung. Lôn peungeuet Pak Geuchik inoe 100 juta. Lôn beuruntung uroe nyoe, Bapak Geuchik rugoe. Tapi singoh watée tawoe di hadapan Allah, di depan Qadhi Rabbul Jalil, 'oh watée geupeudong timbangan amal keubajikan keujahatan, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Seubesar zarah keubajikan takalon ngon mata teuh, seubesar zarah keujahatan juga takalon ngon mata teuh. Inan hana lé sogok-sogok teungoh, inan hana lé rukung dua, hana beurlaku harta lé. Inan kheueh barô tanyoe uroe nyoe tukang peungeuet gob rugoe teungku. Di mana keujahatan, lôn peungeuet Pak Geuchik 100 juta. Bayeue di akhirat singoh, ngon peue lôn bayeue, kon lé ngon péng teungku. Ubena pahala keubajikan lôn, pahala umrah, pahala haji, pahala dakwah, pahala seumeubeuet, pahala santunan yatim, ubena pahala ibadah lôn, bandum jok keu Pak Geuchik. Han sép lom, dosa Pak Geuchik jok keu lôn. Lôn lôb lam nuraka, Pak Geuchik tamong syeuruga. Nyan ban singoh di hadapan Allah. Maka jeuet cara udeb uroe nyoe. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya nyoe teumpat beucocok tanam. Uroe nyoe na tapula padé, panen padé. Uroe nyoe na tapula kacang, panen kacang. Uroe nyoe tapula jagong, panen jagong. Ureuëng hantom pula kacang, ureuëng hantom pula jagong, ureuëng hantom pula padé, hantom peureunah geujak panen kareuna hana geupula. Meunan kheueh di akhirat singoh, meunyoe uroe nyoe tapula brok, brok balah singoh. Uroe nyoe tapula gét, gét balah singoh. Pike beu ulée akai nyang ka geubri lé Allah. Bék ulée akai RO tanyoe, Raja Ulah. Nyan meunyoe keu laén, meunyoe tacok péng, meunoe tapeungeuet. Hana jeuet meunoe, peungeuet meudeh. Hana jeuet meudeh, peungeuet meudeh. Meunyoe cara tapeungeuet gob, macam cara tateu'oh ulah. Hana taseumike deungoe bahwa uroe nyoe jeuet tapeungeuet ureuëng. Masyarakat jeuet tapeungeuet hana masalah, hana teupeue. Takeulabui. Allah jeuet tapeungeuet deungoe. Bikheun lé até lôn, "Ya Allah, rakyat lôn ka jeuet lôn peungeuet, ya Allah, tapi droeneuh han jeuet lôn peungeuet, ya Allah. Ya Allah, rakyat lôn jeuet lôn keulabui, tapi droeneuh han jeuet, ya Allah." Dua droe malaikat geukirém lé Allah, "Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin." Rakib Atid geutuléh, geutuléh, geutuléh. Siribée rupiah tapajoh hareuem, geutuléh catatan nyan teungoh teupeu tuah. Geugantung bak takue teuh. Dikala bicara babah tanyoe sulet teungoh, "Ya Allah, lôn hana lôn cok." Beubicaralah jaroe tanyoe nyang tacok-cok tagob uroe nyoe. Ikheun lé jaroe singoh, "Ya Allah, lôn na lôn cok." Geuseuôt gaki, "Lôn na lôn jak, ya Allah." Saksi tuboh, ho taneuk geusé deungon dua nyoe. Adak meugob saksi boleh jadi kadang-kadang nyoe tuboh sendiri jadi saksi, berbicara tangan, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Jaroe berbicara, gaki jiék saksi singoh. Ya Allah, na lôn cok siribée rupiah tapajoh hareuem, jipeugah haba singoh jaroe di hadapan Allah. Jiék saksi gaki di hadapan Allah. Ho taneuk jak teuma. Nyang keujeuet uroe nyoe beuhati-hati donya nyoe. Akai nyang ka geubri lé Allah. Makanya dalam kitab Nasaihul Ibad neupeugah, "Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran. Wa wailun liman kana hawahu amiran wa aqluhu asiran." Berbahagialah orang-orang yang akalnya jadi pimpinan, akai tukang seumike. Ya Allah, nyoe lôn peubuet nyoe hareuem. Nyoe hareuem, ya Allah, hana peubuet. Nyoe jeuet, nyang jeuet tapeubuet, nyang hareuem bék tapeubuet. Nyan soe tukang teumé akai? Meunyoe akai seuhat teupeu, nyoe hareuem, bék kheun. Nyoe haleue, jeuet kheun. Lé akai, meunyoe akai jadi peumimpin, hawa nafsu talu, bahagia tanyoe. Wa wailun, ceulaka, binasa bagi mereka-mereka yang hawa nafsunya jadi pimpinan. Kiban ikheun lé hawa nafsu, nyan aju. Talu akai, nyan wailun, ceulaka. Lôn seucontoh. Ikheun lé nafsu lôn, meuseu lôn ka jeuet keu anggota, meuseu jeuet keu peumimpin. Na péng 5 miliar dikeue lôn. Dikeue lé nafsu lôn. Faisal, pajan lom. Nafsu teutab dikeue lagèe nyan, Teungku. Teukeudi droe lam kawan nyan neupeugah keu meunan, berarti sulet neuh. Na ridak, Teungku, teubahu. Adak na ridak dikeue lé nafsu cit. Faisal, ukeue hana ka teumé duek lé, Faisal, 5 thôn nyoe ka teumé duek, pajan lom. Rumoh keu gohlom na, Faisal, moto keu gohlom na, Faisal, pajan lom ka ceumeucu meunyoe kon 5 thôn nyoe. Nyan dikeue lé nafsu, Teungku. Tapi dikeue lé ileumèe, dikeue lé ileumèe, dikeue lé iman. Ya Allah, ka jeuet lôn peungeut rakyat lôn, ya Allah. Tapi droeneuh han jeuet lôn peungeut, ya Allah. 1000 rupiah lôn cok neuteupeue, ya Allah. Nyan meunyoe na ileumèe, Teungku. Nyan. Nyan keuh jeuet paleng peunteng jak mita ileumèe, jak beuet ilèe. Beuyo keu Allah. Meunyoe aneuk mak hana yo keu Allah, hana karakter Islam, duek dayu that jak jeuet sikula, mandum jeuet keu pancuri le. Jak jeuet sikula profesor doktor, u luwa nanggroe jak keudeh. Trok keunoe meurumpok profesor S3, jeuet keu keupala, Teungku. Nyan ileumèe agama hana, hana yo keu Allah, walaupun pangkat rayeuk, nyan óh watèe jeuet keu keupala dinas, lhèe boh S praktek, S1 seukut, S2 sawit, S3 sampoe, sawit, seukut, sampoe. Abéh atra-atra nyan yatim bak, jibeulah kon kan. Nyoe beubicara fakta, Teungku, kon lôn tuan tudoh-tudoh ureueng. Tapi nyoe keunyataan, Teungku, hai. Abéh péng that jai that jeuet sikula, jeuet keu pancuri, Teungku, kok gura ayo-ayo. Ideh i Bireuen saboh keujadian lôn peugah, Teungku. Dunia berbalik, keunan nonton bak sinetron? Na nonton bak sinetron Dunia Terbalik? Ureueng agam tukang seumeurah. Ureueng inong ka tarék rot pitih. Ka. Ideh di Bireuen bak acara personi. Baroesa pora nyang hana muphom lôn, lheueh na roh ureueng inong. Até personi di Bireuen watèe nyan. Lôn na ngon sidroe murit lôn. Geubeuet-beuet bak lôn majelis taklim. Di rumoh sakét geukeureuja, bak Dinkes, kesehatan. Geujok péng 100 juta lé keupala. Geuyue tangani saboh bidang olahraga. Bloe makanan keu ureueng nyan, geubloe bu 7000, geutuléh bak buku 7000. Geubloe ie 5000, geutuléh bak buku 5000. Abéh acara personi, 70 juta abéh péng. 30 tinggai nyoe, jak pulang bak keupala. Bapak, nyan pat péng tinggai. Geukhém keupala, peue geukheun? Bangai kah lom. Péng ka teuoh pabéh. Rupa jih ureueng jujur uroe nyoe mi, ureueng jujur, ureueng amanah, bangai, Teungku. Nyan ban nanggroe uroe nyoe. Na sidroe teuk, Teungku. Ijih ibloe bu 7000, ka ipeugöt 14. Ibloe ie limong, ipeugöt 10. Engka, lheueh ibloe bu 100 boh bungkôh, ipeugöt 150. Engka, abéh péng 100 juta. Nyan carông. Ureueng-ureueng nyang teuga seumeubeuet nyang peungeut carông. Nyan keuh jeuet ureueng-ureueng pancuri, ureueng-ureueng musoh Allah, ureueng-ureueng ceulaka, nyan nyang carông uroe nyoe lam donya uroe nyoe, Teungku. Ka mubalek, Teungku. Nyang jujur hana pat pakèk, bangai. Nyang tem ceumeucu, sawit, seukut, sampoe, carông. Nyoe uroe nyoe keujadian donya, Teungku. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Hai, pancuri carông peue bangai? Ah, hana, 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 ti. Pancuri carông peue bangai? Nyang na seuôt carông. Nyan meunyoe na seuôt pancuri carông, nyan ureueng seuôt bangai. Boh ka lôn tanyong bak droeneuh, ha. Nyoe lôn pakat droeneuh. Mi, jak tacui tiek bak rumoh jih. Neujak peue, ha? Nyan carông, han tem ceumeucu ureueng, Teungku. Ureueng han tem ceumeucu carông. 1000 rupiah tacok ata gob singoh payah bayeue, Teungku. Inoe tacui tiek gob iteumé lam masyarakat tho, aneuk droeneuh cui tiek, punggong-punggong teumalèe aneuk pancuri, Teungku. Meunyoe bak lôn wajar, aneuk miet gampông, aneuk miet bangai, ureueng gasien hana péng, jak cu breuh, iteumé lé ureueng, hai, pakon ceumeucu? Sinyak hana peue pajoh breuh, ka hana bu lhèe uroe ka. Meunyoe bak lôn wajar, walaupun han jeuet lé hukôm ceumeucu, nyoe keupala dinas, moto ibi, gaji le, rumoh ibi, tapi sawit, seukut, sampoe, carông peue bangai. Jak lom, jak lom, jak lom. Nyoe Teungku meutuah beuneuh teupeu bacut. Hana peue na andalkan pangkat profesor doktor meunyoe mantong pajoh hareuem bangai meunurot lôn, Teungku. Pakon? Singoh berhadapan ngon Allah di maté teuh. Innalillah, geulakèe pertanggungjawaban. Min aina, pat kacok 1000 ho kaba. Lagèe baroesa masalah Covid lôn peue bahaya, Teungku. Meunyoe Covid baroesa, meunyoe beutôi Covid, peugah Covid hana peue-peue. Memang sakét Allah bri. Nyoe kon reubah Honda, Covid. Honda reubah, Covid. Reubah bak kayèe watèe nunggu patah gaki, tanyoe patah gaki ka seuuem, baru mau sakét, Covid. Nyan meunyoe taseumeungeut, kon Covid, tapeugah Covid, iteubiet péng 300 juta, nyan péng tacok nyan saban lagèe tapeubloe bu cit, hareuem péng nyan, saban lagèe tapeubloe asèe cit, hareuem péng nyan, saban lagèe tapeubloe sabé, hareuem péng nyan, pakon cok péng ngon seumeungeut. Ka jeulaih, ka jeulaih. Ha, nyan kamoe, oh, ureueng bangai kamoe soe kan? Na peue andalkan sikula banyak. Ilôn kon beungèh ureueng jak sikula, Teungku. Ilôn beungèh aneuk miet hana jak sikula. Nyang jak sikula bicara ureueng Aceh. Keu Kapolda beujeuet, uroe nyoe Teungku meutuah hana lé ureueng Aceh nyan Kapolda. Lé Bapak Husein Hamidi uroe nyoe, Teungku. Ureueng Ulèe Glé hana lé uroe nyoe ureueng Aceh nyang pangkat jeuet keu Kapolda. Kapolres kadang hana, Teungku. Padahai nyan ureueng Aceh kok carông-carông. Beujeuet Kapolres, beujeuet Kapolda, beujeuet kepala. Tapi amanah. Bèk sawit, seukut, sampôh. Ilôn hana tajok, Teungku. Kadang-kadang tangieng moto ureueng ék Pajero dulu, hana hireuen tadong. Teutap peuriksa ban keue ata aneuk yatim. Ban likot ata inong janda. Trok bak sitang hareuem. Nyan tabangga-banggakan. Malèe Teungku, kulét bui pih hana tipèk bak jeumus, bak jeumus kulét babi. Malulah awak. Masa carông jak jok sikula, carông, carông luar biasa ulèe, tapi jeuet pancuri, nyoe bak lôn lucu. Bak lôn lucu. Masa ulôn jak jok sikula kok carông-carông, tapi bangai. Ha, ni. Ha, ni. Kenapa na? Ayah-ayah lôn. Ayah-ayah lôn. Nyang péng nyang neupeuhabéh nak jok sikula aneuk. Meunyoe hana didikan agama aneuk nyan, mak meutuah pajoh hareuem. Ayah, péng nyang neupeuhabéh nyan rugoe ayah. Pakon? Peuhabéh péng untuk bloe nuraka ngon aneuk Teungku. Bèk neupiké hana masalah nyan. Uroe nyoe jih hana masalah meunurot droeneuh, tapi masalah meunurot Allah. Karena nyang geularang lé Allah, ulôn sogok menyogok, rasyi wal murtasyi finnar, ureueng jok péng sogok, ureueng teurimong sogok, saban bandua ureueng bloe nuraka nunggu. Allah, Rasulullah nyang peugah, ilôn lôn ulang sagai. Bèk teuka beungèh keu lôn, ilôn kubeungèh keu Faisal, dari bunoe kan keunong dong saja. Salah dong keuneuk peugah teuma. Aci bèk neupeubuet, na keunong. Sabab ureueng meunoe dua macam. Meunyoe ureueng beutôi-beutôi ureueng meuiman, oh watèe geujak bak dakwah, bak beurangkapat, na peuringatan gobnyan na ileumèe, na ureueng peuingat, "Alhamdulillah ya Allah, rupa jih dum nan dosa goe ya Allah, bèk ôk singoh neutanyong mantong, peue mantong ata gob payah bayeue. Ya Allah, lôn tobat hana lôn peubuet." Nyan ureueng carông nunggu. Tapi na ureueng nunggu lôn tuan kawan, makai beulaha pakai. Até na ureueng peuingat, nyoe salah, beungèh, nyan ureueng ka eu dakwah, singoh bèk lakèe péng nibak lôn. Pakon? Sabe-sabe keuneuk nyan, tong, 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 keuneuk salah, salah sabe-sabe. Nyan bèk na meunan akai. Beuh, lam kawan meunyoe salah, ya Allah, ka keunong lôn, ka keunong lôn. Meunan dari busuk dada-dada. Meunyoe neukhem, neukhem laju, beutôi gob, beutôi jipulèe gob, hana roh droeneuh. Padahai roh droeneuh, neukhem laju lé. Neukhem laju. Beutôi, droeneuh hana roh kawan nyan. Padahai lubôi that roh droeneuh. Khem laju lé bèk jipulèe gob. Meunan jih. Ha, bah, nyan nangis umi. Hana peue taandalkan keu sikula manyang. Lôn kon beungèh keu jak sikula hana, Teungku. Lôn nyang weueh lôn meunoe, Teungku. Pakon, Teungku, lheueh tajak sikula manyang kok carông, tapi pakon rhot keu bangai, Teungku. Nyoe umi, hai, 1000 rupiah tapajoh. Geutanyong deungon lé Allah, pane pat kacok péng nyan ho gaba. Teuma meunyoe tanyoe carông han tacok, Teungku, inan, hai, bak jalan tajak. Beureumpok péng 500 ribèe. Nyan teupeugah péng gob, han tacok ngon dua. Adakala tacok, tapeugah pengumuman, soe na gadôh péng. Meunyoe han ék tajaga, alah bah han ék lôn, han ék lôn jaga péng gob. Han tacok, nyang ka deuh han tacok ngon dua. Tapi meunyoe tanyoe hana ileumèe agama, nyang gohlom deuh, pat talungki, pat mita, hai, kiban cara nyoe, kiban cara, kiban cara tapeugah ureueng, kiban cara, kiban cara, kiban cara, mita cara tapeugah gob, péng gohlom pat gob. Meu nyang ka na deuh han tatueng nyoe tanyoe muphom. Bèk lam tamita tahana lom. Nyoe peunteng, Teungku. Udeb donya 60 70 thon, Teungku. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lam kubu meuribèe thon, dalam padang mahsyar puluhan ribu tahun. Di titi siratal mustaqim. Halôh leubèh halôh daripada ôk, tajam leubèh tajam daripada peudeueng, seupôt leubèh seupôt daripada malam. Kiban taneuk jak ateueh nyan, Teungku. Sedangkan tanyoe bergelimang dengan dosa, bergelimang dengan dosa, bergelimang dengan dosa. Nyoe bah hati-hati ureueng syik lôn. Bèk sampai terpedaya dengan nafsu. Bék sampai terpedaya oleh syaitan. Yakinlah, bék ôk mantong tapeubuet dosa uroe nyoe mandum geuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Wa inna alaikum syuhuda. Wa inna kunna alaikum syuhuda. Lôn jeuet keu saksi singoh. Allah Taala menjadi saksi, malaikat menjadi saksi, tuboh menjadi saksi. Ho taneuk geusé teungku meutuah teuntang perbuatan di donya. Han ho tageusé ayah lôn. Maka jih ayah, droeneuh ka tuha-tuha ayah. Meunyoe memang na salah ngon Allah ayah, beuseuring neubeudôh malam ayah. Beuseuring neubeudôh neuklik ayah lôn. Ureueng syik lôn. Neulakée doa bak Allah, "Ya Rabbi, teukeudi lôn meuninggai malam nyoe ya Allah, bék lé neutanyong teuntang aneuëk lôn, teuntang peurumoh lôn. Lôn seundiri han sanggob lôn jaweueb di hadapan Droeneuh ya Allah." Rhot ie mata meunyeusal teungku, ie mata nyang rhot ayah lôn, nyang bulut bulée mata, maka akan menjadi saksi di hadapan Allah. Bak watée geuvonis lé Allah Taala tamong nuraka, ék saksi bulée mata singoh. Ya Rabbi, neupeugah lé Rasul Droeneuh, sibarangkasoe jiklik bulut bulée mata ie keu nuraka, neupeuhareuem tuboh daripada nuraka ya Allah. Beureukat bulée mata nyang pernah bulut deungon ie mata taubat, maka menjadi saksi mengharamkan tanyoe daripada neraka. Nyoe mak, droeneuh peuiman mi, beuseuring mak malam-malam tatahajud, poh 5 malam taklik bak Allah. Ya Rabbi, neubuka pintoe hati lôn ya Allah. Neujaga lôn ya Allah, bék lé rôh nyang lam salah ya Allah. Walaupun barokon lôn beungéh Droeneuh ya Allah, walaupun barokon lôn hana seunang Droeneuh ya Allah, leubeh ôk teuk masa lôn keuneuk woe bak Droeneuh ya Allah. Beuridha Droeneuh ya Allah, neujaga lôn bék rôh lam dosa. Meunan teungku, bék taudeb sampai maté geubeunci lé Allah. Bék taudeb sampai maté tanyoe hana seunang Allah, walau barokon tanyoe salah. Manusia yang baik bukan manusia tidak bersalah. Manusia yang baik bukan manusia tidak berdosa, tapi manusia yang baik adalah manusia yang selalu tobat daripada salah dan dosa. Yakinlah, tanyoe nyoe mandum hana nyang hana dosa. Mandum meudosa, tapi nyang gét nyang tobat daripada salah dan dosa. Mudah-mudahan tanyoe nyang hadir nyoe mandum menjadi orang yang tobat daripada salah dan dosa. Peue tasambong lom? BOT. Ha, bukan. Ha. Jadi nyang keu jaga beureukat apa? Ilôn anu kheun saboh syair. Peue syair? Bubulele eungkot beucut-cut, donya beuna akhirat tatuntut, donya beuna akhirat tatuntut. Jak jok aneuëk bak sikula, bék jipeungeut lé gob. Jak jok aneuëk bak beuet, bék jipeungeut gob. Aneuëk carông neujok sikula profesor doktor, jih carông han jipeungeut lé gob. Ileumé agama hana, Allah hana jituri, keu Allah hana yo jih. Sabe-sabe aneuëk droeneuh jeuet keu ureuëng peungeut gob. Neujak jok bak beuet aneuëk dari ubeut malem, han jipeungeut gob, sikula hana meubacut pih, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Ha, apa? Sa, dua, lhée. Ha, apa Melayu? Apa, apa, apa? Hana apa? Neujak jok aneuëk mak ék mula, mek ék peungeut lé gob. Neujak jok aneuëk mak meuet, mek roh ék peungeut gob. Nyan ngap hai, ngap hai. Toe-toe apa kan? Ha. Jak jok aneuëk bak sikula bék peungeut lé gob. Jak jok bak beuet bék peungeut gob. Nyoe penting, mak. Makanya dalam saboh hadis Rasulullah menyatakan, apa kata Rasulullah? "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Sidroe aneuëk carông profesor doktor, dia kuasai ilmu pertanian, dia kuasai ilmu perikanan, dia kuasai ilmu peternakan, ilmu ekonomi, ilmu teknologi, ilmu politik, bahkan ilmu kedoktoran. Carông ulée, péng yah le, jak jok sikula u luwa nanggroe. Meuribée ureuëng kagum karena kepandaian ilmu dunianya, tapi bodoh dengan ilmu agama. Allah hana ituri, keu Allah hana yoi. Maka aneuëk droeneuh walaupun meujuta ureuëng kagum, tapi sampai mati dibenci oleh Allah. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Makanya mak meutuah nyang berbahagia, ayah-ayah lôn. Jinoe jeuet-jeuet gampông ka na majelis taklim. Droeneuh mak jak majelis taklim, ayah jak majelis taklim, aneuëk-aneuëk jak bak majelis taklim. Meunyoe hana mak meutuah, maka aneuk uroe nyoe akan hancur sehancur-hancurnya karena dua program, di antara lain program kafir, lalu aneuk tanyoe ngon program nyan hingga reuloh moral akhlak. Tapi satu-satunya untuk membaiki akhlak mereka, untuk memperbaiki moral mereka adalah lewat siraman rohani, lewat didikan rohani, itu ilmu agama. Insya Allah dia akan berakhlak dan akan baik. Teuh, teuma, program-program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam nyang ancô aneuk tanyoe uroe nyoe gara-gara program nyan. Yang pertama, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Yang kedua, yukadzibuna kitaballah. Yang ketiga, yaqtuluna man jahada fi sabilillah. Program kafir. Yang pertama, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Takui ataupun han mak, media elektronik, HP-HP Android. Uroe nyoe mak meutuah, ideh bak lôn kalon. Aneuk-aneuk ubeut-ubeut jinoe hana brat nyakét lé jak beuet mak. Alèh nyan aneuk-aneuk ubeut jinoe bak dayah lôn tuan lôn kalon perkembangan beuet. Trép that jeuet bak tapeubeuet deungoe. Lôn pareksa, punya pareksa, punya pareksa. Pakon aneuk han tem nyakét lé bak beuet? Pakon aneuk uroe nyoe beu that bak beuet? Pakon aneuk uroe nyoe? Yaitu trép that bak jeuet beuet. Pareksa, punya pareksa, punya pareksa. Rupa jih di rumoh aneuk teungoh geupancu utak lé manggayah. Teuh mak, teuh ayah nyang tukang pancu utak aneuk. Mak dan ayah nyang geubloe HP Android saboh-saboh keu aneuk mantong cut-cut. Nyoe mi, lôn teuingat that haba Abu Tu Lam Ladih. Ureueng tuha, tuha umu, tuha ileumèe, nyang langsung cok ileumèe bak Abuya di Labuhan Haji. Kiban peugah lé Abu Tu, apa yang terbiasa hari ini, itulah ideologi mereka di masa yang akan datang. Teuh nyang ka biasa uroe nyoe, nyan ideologi mereka di masa yang akan datang. Meunyoe uroe nyoe aneuk droeneuh bubena brôk ulèe ka neujok HP, até rayeuk lam utak HP teudeungoe dua. Kok ngeri-ngeri mak meutuah uroe nyoe. Di kamoe usahakan até bak beuet aneuk miet meupeurunoe semaksimal mungkin. Tapi han tem jeuet lé aneuk miet uroe nyoe mi. Lalu, lalu pikeran aneuk meutuah keudéh lam HP pikeran jih. Nyoe lôn peugah kon ataupun kon mak meutuah. Cukup bahaya HP nyan mak. Cukup bahaya HP nyan mi. Dalam HP tersebut ada porno aksi. Dalam HP tersebut pornografi. Aneuk-aneuk droeneuh nonton TikTok mak. Nyang bak TikTok nyan na ureueng mak inan, na aneuk inong nyang teungoh meulagu, langsong pinah bajèe mak. Na aneuk agam nyang meulagu, langsong pinah bajèe, langsong pinah hana tapuna pakaian lé. Nyan na mak bak program-program kafé nyan. Cukup menyedihkan mi. Itanyoe tateu'oh ata nyan kadang-kadang teukawen teuh. Aneuk manyak tanyoe glah sai sendiri ka teu'oh ata nyan abu. Uroe nyoe na kueh teupun han ayah. Lhèe boh keucanduan nyang hai boh ureueng kalon uroe nyoe. Nyang peurtama keucanduan keupada sabu-sabu. Ureueng nyang ka keucanduan sabu, hék that bak minah. Nyang keudua, ureueng keucanduan keu inong. Ureueng galak meuinong, ka tuha, adak ka tuha inong sigoe nyan. Nyang keulhèe, nyang hai boh saboh teuk, yaitu HP. Aneuk miet, bubena brôk ulèe, ban lahé bak ma. HP geucudok lam babah ureueng nyan. Lôn baroesa keujadian Abu. Weueh lôn. Kiban keujadian nyan? Lheueh nikah sidroe gurèe bak dayah lôn. Lheueh nikah bak kantô KUA, hana geupuwoe kamoe rumoh gabi bu mak. Bak saté geuba mantong lupan dua gabi bu saté. Hana geuteumé bangun rumoh geupeugah. Duek teuk lôn lagèe nyoe mi. Nyoe meja lagèe nyoe. Blah deh keuluwarga dara barô. Na aneuk miet saboh lam leumong geuh. Umu nyoe na 7 8 buleuen, 2 thôn gohlom trôk. Iklik mak, gadôh su. Nyan ban iklik. Lôn jok saté lé lôn hai tueng. Lôn jok boh timon hai tueng. Geucok keu HP lé mak ai. Lantas geujok HP meuleukab ingin. Hai klik lé mak. Rupa jih nyan ubat uroe nyoe keu aneuk lôn dua. Meunyoe neutanyong bak lôn uroe nyoe, soe tukang panco moral akhlak bansa? Ma ngon ayah. Gohlom jatah tabloe HP ka neubloe HP. Ilôn mak ka glah 5 SD aneuk mak. Dikakak glah 5 SD ni. Iklik bak siuroe, jak sikula SD 4 Bireuen. Iklik bak mak, bak bunda. Bunda, laén mandum awak jak sikula glah lôn mandum kana HP. HP sapo-sapo kana tadroe. Ilôn, ayah gak dakwah, ayah lôn ka ureueng gasien. Hana geubloe HP keu lôn saboh. Iklik mak, lôn kheun bak aneuk lôn. Nah, aci taklik peumaté teuh. Bèk la'an gadôh su, maté teuh taklik. Hana lôn bloe HP keu gata. Pakon aneuk, gohlom watèe bloe HP keu gata. Meunan, jaga aneuk hai yah hai. Bèk neurusak ulèe aneuk neuh. Nyoe bubena brôk ulèe saboh-saboh HP. Aci neuieng ayah puta nonton uroe nyoe. TikTok, puta nonton, FB, aci neuieng siat. Ilôn meunyoe kon punyok neukoh. Ka lheueh lôn teumé aneuk glah 1 SMP mak, jak beuet bak lôn tuan. Gohlom lôn teumeung ureueng meudagang watèe nyan, jak woe. Lhèe mak nonton malam minggu hana iwoe éh na. Glasai sideh, glasai simpé baru nunggu. Lôn kalon lam HP lôn, keu meutuah dudoe lôn teumé HP lôn, lôn yak peue keu nyan. Dia razia. Lôn kalon hai lôn keu meutuah lé buka bak ureueng nyoe Abu, nyan pat cahya nuraka. 142 boh filem porno lam HP nyoe. Uroe nyoe bèk neupiké aneuk droen hana mi. Nyan lé kartu nyan até rumoh, até ngon droen dipasang kartu nyan. Na kartu laén rumoh sapo, kok cara-cara minggu. Nyan poh 11 malam ka éh, itu tanyoe éh Teungku. Hana eunteuk beudôh Teungku, meudum tanyoe nyang tuha keutagihan nyan, keucanduan HP pulang manyak bibinoe brôk ulèe. Maka jih uroe nyoe nyang tukang panco aneuk. Kon gob ma ngon yah tukang panco aneuk. Bibinoe aneuk ban teusek bak ma jok HP, ban klik HP, ban klik HP, nyan peuab lam ulèe aneuk. Hai pajoh bu, meunyoe hana tajok HP. Hai tem jak sikula, meunyoe hana pajoh HP. Ilôn lôn keumeudua demi Allah nyan pat lôn meusumpah. Glah limong SD kai tanyong HP klik. Maté keuneuk ka klik hana lôn bloe HP neuk beuh. Kon klik ayah neuk. Nyak seulamat gata neuk. Bèk teupeungaruh utak gata ngon utak kafé nyang na lam HP. Hana lôn bloe Teungku neuk. Bèk neupiké lôn hana sayang aneuk, hana ngon pai lôn bloe HP Teungku. Meulôn pribadi nyan HP lôn ba Teungku. Beutôi lôn peugah. Nyan HP lôn ba. Kon hana péng lôn bloe Teungku. Adat teungku-teungku that lawét nyoe dulu, adat bapak-bapak that. Asai ka duek bak keudè kupi. Kali, geusé lé, heh, lé lagèe rumpok na. Bèk na peugah kon. Nyan uroe nyoe Teungku. Anco aneuk mak, anco aneuk ayah. Jadi bak lôn na siuroe mak meutuah HP iPhone. Geujok bak aneuk rhot HP beukah. Beungéh aneuk geupoh mak meutuah karab payah bak rumoh sakét. Lalu nyan mak-mak geuteunak peurumoh-peurumoh geuh. Rupa jih meunan Teungku. Meunyoe reuloh HP beungéh that-that Teungku. Tapi reuloh ulèe aneuk ngon HP meubiôh hana pikeran nyan. Adak meudeh ka geuseumiké, "Ya Allah, ngon gara-gara HP nyoe reuloh ulèe aneuk lôn, bèk lôn bloe HP. Ya Allah, ngon HP aneuk nyoe reuloh utak aneuk lôn, bèk HP keu aneuk, gohlom watèe bloe." Nyan ayah. Meunyoe droen lam kawan nyoe ayah, walaupun droen hayu-hayu that pangkat jabatan ka, meunyoe bubena brôk ulèe neujok HP keu aneuk, droeneuh tukang panco utak aneuk neuh. Droeneuh tukang panco moral akhlak aneuk. Bèk na peugah kon. Hana patéh neueu droe teuk meudroe hana deungoe lé. Teutahôi, "Neuk, peurumoh nyan laloe, teupeue droe tan. Peue gét tahôi." "Eh, peue dah, ya?" "Eh, laloe ngon HP Teungku." Nyoe uroe nyoe Teungku. Tiron, nan. Imai saboh HP ngon TikTok, iyah saboh HP ngon chip. Habéh kapah. Mandum pungo bui rumoh. Lôn kon keu beungéh Teungku, kon hanjeuet meuhapé na manfaat, tapi aneuk manyak glah-glah sai sideh peue manfaat keu jih lé. Aneuk manyak mantong bubena ulèe peue manfaat hapé keu jih. Nyoe yah si hana utak tu. Bah beungéh keu lôn, yah hana utak, hana utak, hana utak yah. Bubena brôk ulèe ka neupasoe hapé bak aneuk. Nyan jak jok teuk beuet aneuk bak kamoe keudeh u dayah. Hék meupeubeuet, hék meupeubeuet. Até meuyafa, ka hana jeuet di. Kali nyan, engkau berdua, nyakin beuôt tan. Pakon? Dih, lam ulèe keudeh deuh, keudeh deuh, keudeh deuh. Neuteumiké beuôt ngon akai seuhat. Bèk jeuet keu yah, yah palsu, kon yah asli tu. Ma aneuk lagèe aneuk budé. Aneuk macam coy keudeh. Meunan tanyoe uroe nyoe, teungku kon keu beungéh lôn ayah. Lôn cukup seudeh lôn nyoe teuka lôn perkembangan aneuk miet teungku meutuah. Eh, lagèe bunoe nanggroe empat. Empat ka nyata empat. Dakwah malam nyoe, kan muda tanggong bunoe teungku. Nyang gadoh ngon api bunoe inan. Nyan malam dakwah teungku, malam dakwah lagèe nyan. Meunyoe kon dakwah hana peue tanyong. Ilôn hai lôn miké mang ayah hai, pakon geubloe HP bubena brôk ulèe mantong keu jih. Enteuk icok HP tanyoe sigoe-goe lam ruweueng ka hom lah. Nyoe khusus neubloe keu jih pakon pungo neuh. Ho yah ka meunan-meunan kon bupa kaca peulimong sapo-sapo. Hana sayang keu aneuk beuôt pih. Nyoe teungku, na manfaat HP kon hana, tapi rayeuk sama pasé teungku. Gohlom jatah aneuk miet imat nyan. Gohlom jatah abu. Meuneupatéh ayah lôn, meuneupatéh rusyik lôn. Program kafe nyan. Leubeh-leubeh uroe nyoe aneuk-aneuk muda bak keudè kupi mak, lheueh meu'en chip, lheueh meu'en TikTok, lheueh meu'en nyan pura kheun game, meu'en chip mak, judi. Nyan tiep-tiep malam nyang tukang meu'en judi nyan ureueng bantu kafe teungku. Karena judi online program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam. Aneuk geutanyoe inoe Nagan, na meu-300-400 simalam bak keudè kupi, teungoh meu'en chip, nyang ka aneuk nyan tukang bantu kafe teungku. Nyan judi chip ata kafe teungku, program gob. Kok bangai-bangai ureuëng Aceh teungku. Di ureuëng jameun geuprang kafe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Takue putôh nyawöng gadôh lagée syahid lapan pat di Bireuen. Lheueh timbak lé Beulanda koh takue ték-ték asoe teungku. Óh watée geuseumiyueb ureuëng nyang geutanom, lheueh geupeuduek ulée, asoe ka meujampu-jampu antara ureuëng nyan, hana lé asoe droe geuh. Nyan bai ték-ték, nyan ban bak geubela agama bansa, Allahu Akbar, geuprang kafe. Geutanyoe aneuëk-aneuëk muda, cucoe-cucoe bansa Aceh, ulama-ulama Aceh, bék laan taprang kafe uroe nyoe, justru malah tabantu kafe. Soe tukang bantu kafe? Nyang tukang meu'en judi chip, nyan tukang bantu kafe. Utak meubeuôk tan lé ureuëng. Meusayang meubeuôk hana lé keu ulama-ulama tu, keu pahlawan-pahlawan. Ladôm mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai. Geuklik ayah lam kubu geupreh doa aneuëk. Geuklik ayah lam kubu geupreh seudeukah keu aneuëk. Adak meudeh 70 ribée pakét tabloe tameu'en judi. Kan ikheun lé ulée teuh, "Ya Allah, daripada lak bantu kafe, bah lôn bloe seumén saboh sak, lôn nak meuseudeukah keu mak ngon keu ayah. Meunyak seunang mak lôn, meunyak seunang ayah lôn." Kan jeuet beusayang keu mak ngon keu ayah nyang ka maté, bék sayang keu kafe. Nyoe keu kafe sayang. Keu mak ngon keu ayah, meubeuôk ka teuingat. Nyan ban-ban uroe nyoe akhlak moral aneuëk Aceh geupeudua. Deungoe lôn baca hadis saboh nyang tukang-tukang main judi chip. "Man la'iba bin nardashir faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Dalam saboh hadis Rasulullah neupeugah, ureuëng-ureuëng nyang main judi nyan saban that lagée ka ipasoe jaroe jih lam asoe dan darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis nyan neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureuëng main judi ngon ureuëng pajoh sie bui saban. Horot saban, horot sama-sama hareuem. Hina that teungku tanyoe main judi teungku. Hina that teungku. Hina that tanyoe main judi. Nyan po-po keudè kupi, geularang ureuëng main judi bak keudè kupi. Neupeugah beuôk bak keudè kupi bak bintéh. Dilarang main judi chip, domino dan sebagainya. Tertanda po keudè kupi. Nyoe po keudè kupi bila dodong tukang peubloe lé tu. Kok palih-palih kutoke keudè kupi. Ho pa ko po keudè kupi. Meunyoe hana neutham awak main judi, nyan fasilitas nyang droeneuh sediakan nyan hareuem teungku. 10 droe, 30 droe main judi bak keudè droeneuh, ban 30 dosa tanggong lé po keudè kupi. Nyoe contoh rumoh lôn. Ijak ureuëng bak rumoh lôn nyang main judi hana lôn tham, dosa judi ka na i lôn. Ijak ureuëng nyang meuzina bak rumoh lôn hana lôn tham, dosa zina ka na i lôn. Ijak ureuëng nyang main judi bak keudè kupi droeneuh hana neutham, dosa judi ka na po keudè kupi. Kok bahagia droeneuh po keudè kupi. 50 droe sidroe teungku meutuah sitiep malam ditanggong dosa. Kok bahagia nyoe, rumoh kok jalan neuraka singoh. Nyan ladôm po keudè kupi ka lheueh jak u haji lom. Dua goe ka jak u haji. Katanya, "Oh, Teungku Haji, peubuet u haji, nak unta seumeutôt u Arab." Han geutham main judi tu. Nyoe teungku. Neupeugah lam saboh hadis nyang laén. Kiban neupeugah Nabi, geupeugah perumpamaan ureuëng main judi. "Matsalul ladzi yal'abu bin nardi, tsumma yaqumu fa yusalli. Matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa dami khinzir, tsumma yaqumu fa yusalli." Geupeugah Rasulullah, neuboh perumpamaan ureuëng main judi. Ureuëng main judi, begitu deungoe suara azan, icok HP, pasoe lam kih. Peuleueng siat. Jak seumayang, Jumat meunan cit. Lheueh Jumat, duek lom bak keudè kupi, meu'en lom judi. Meunan cit seumayang leuhô, peumaté siat, jak seumayang leuhô. Nyan, meu'en judi lom. Nyan geupeugah Rasulullah, "Matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa dami khinzir, tsumma yaqumu fa yusalli." Nyan perumpamaan ureuëng nyang muwudu ngon nanoh dan darah bui. Nyan geujak bak teumpat wudu, baik bak kran maupun bak kulah lajang. Geujak tueng seumayang, geujak muwudu. Geupeugah Rasulullah, ureuëng meu'en judi nyan watée muwudu kon ngon ié teungku, ngon peue cit? Ngon nanoh dan darah bui. Nabi peugah, nyan ban hina ureuëng meu'en judi. Sang sipungo-pungo ureuëng pungo hai tem teungku, meuseuna ureuëng pungo. Tacok darah bui ngon nanoh takheun, hai, nyan pat tueng seumayang. Pungo teungku, hai tem tueng seumayang ngon nyan. Tapi ureuëng na leubeh pungo daripada ureuëng pungo nyoe, soe? Tukang meu'en judi. Nyan geupeugah Rasulullah, ureuëng muwudu ngon nanoh dan darah bui. Nyan ban hina teungku lam pandangan agama. Maka jih ho syedara lôn, neumeu'en ju lom teungoh, neutueng ju seumayang ngon nanoh darah bui. Neupajoh ju sie bui. Wah, sigoe pajoh sie bui batak jih kadang-kadang 3 minggu sigoe pajoh sie bui. Ilôn tiep-tiep uroe pajoh sie bui. Nyan ban-ban biadab, biadab, biadab. Hana lé moral, hana lé akhlak. Meubeuôk hana lé yö keu Allah. Meubeuôk hana lé teungku meutuah. Yö hana cinta keu Rasulullah. Bak peugah cinta keu Nabi, bak peugah sayang keu Nabi, buet ngon PKI tantiep lapangan. Oleh karena demikian, syedara lôn, bék bak babah mantong cinta keu Nabi, bék bak babah mantong sayang keu Nabi. Laksanakan perintah Rasulullah. Nyoe ureuëng syiek lôn, program kafir. Yang pertama, yaksibuna lahu ghaira taatillah. Neupatéh hana neupatéh ayah. Acah. Ayah pareksa siat. Nyoe laloe aneuëk nyoe, nyoe HP. Bék sang sulet haba lôn, mana nyoe bék desya lôn ngon Allah. Keunyataan lôn kalon mak. Aneuëk lôn seundiri nyang HP lôn sigoe-goe teumé, woe sikula, langsong di grup HP teugom teungku. Jaga teungeut, langsong HP teungku. Meunan siat aneuëk droeneuh uroe nyoe teungku. Leubeh-leubeh nyang ka neubloe HP mak meutuwah. Luar biasa mak. Meujeuem-jeuem, meujeuem-jeuem, meujeuem-jeuem. Bahkan aneuëk ngon lôn mak teungku cit. Gara-gara tiga MS HP mak, nyoe sarah mata ka keunong. Dua droe ka payah ba Malaysia, keuneuk sarah mata. Jinonton mak treb that, nyang toe kadang-kadang le lampu cahaya bak HP nyang ultraviolet itu, kok bahaya cahaya nyan. BBO aneuk manyak tah sakét kacamata nyan. Kok bahaya tanyan gumdoh. Oleh karena demikian mak dua meucik lôn, lôn kon beungéh mak. Hak droen memang neubloe HP, tapi mi, neusayang keu aneuk mak. Neusayang keu ayah, keu aneuk mi. Bék mak meutuwah neujak bloe HP aneuk mantong cut-cut. Bék mak neujok aju-aju HP, iklik, bah iklik keudeh. Geutanyoe hanjeuet lé iklik aneuk ureuëng nyang BO pih. Manja hana meu'oh, reuloh aneuk bandum mak gara-gara HP. Uroe nyoe na keujadian mak aneuk meuzina gara-gara nyan pih mi. Jinoe HP nyang Android mak meutuwah jeuet video call. Aneuk miet mak meutuwah sidroe idéh gampông sidroe idéh. Malam poh 12, ipeudeuet ju video call mak. Di aneuk inong pakaian meukeuleuh lam kamba, di aneuk agam idéh meukeuleuh pakaian lam kamba. Ipeugét di video dua, nyoe ban-ban model kawan nyoe mi kecanggihan. Gara-gara nyan mak na pornografi, porno aksi, jai that teujadi perzinaan aneuk-aneuk geutanyoe gara-gara media elektronik. Na kueh ataupun hana ayah. Lôn peugah hak lôn peugah ayah. Man droeneuh hana neupelaku, teuseurah droeneuh ayah. Tapi aneuk titipan Allah ayah. Aneuk amanah Allah ayah. Han lheueh deungon Allah deungon ayah. Uroe nyoe jeuet neupeulheueh droeneuh singoh han lheueh ngon ayah. Ayah, han lheueh singoh ayah. Tanyoe mandum tameuti mak ayah berbahagia. Oleh karena demikian, hana jalan laén mak, yak jok aneuk bak didikan agama. Nyoe mi, agama beuna itu. Meunyoe agama hana mi, barangkaban jeuet tapeulaku, aneuk tanyoe han seulamat daripada pengaruh-pengaruh program-program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam. Yang kedua, yang paling berat meunyoe lam lapangan, sabu-sabu. Ban-ban nyoe 2 minggu likot. Lôn tuan mak langsung peugah haba ngon reukan lôn nyang ka idrop di Lapas Batam. Di Batam tu, di penjara Batam. Teupeugrup, na geujak beuet di siat ureueng. Teupeugrup deungon, woe Malaysia keunoe u Aceh, yue puwoe sabe 2 on hana lé. Yue puwoe teuh 2 on, trok Batam teumé nunggu 14 thon lam penjara, 2 on. Neupeugah lé gobnyan, di penjara Batam, 70% aneuk Aceh dalam kasus sabu-sabu. Kok malée tanyoe Aceh nunggu, 70% nunggu. Siribée leubeh memang ureueng inan bak penjara nyan. Nyang paleng le mak meutuwah aneuk Aceh, 70% leubeh geupeugah ureueng Aceh nyan. Nyan ban. Alèh nyan na sidroe teuk nunggu meutuwah ban-ban nyoe teubiet lam penjara. Teumasok toke sabe cit. Ka tobat nunggu, ka geuklik sabe geujak beuet. Teulah that-that. Nyan teuingat, ya Allah, meunyoe uroe nyoe memang roh aneuk lôn teungoh lagèe nyan peuki. Uroe nyoe ipeubloe sabe keu gob, nyang pungo aneuk gob. Teuingat, ya Allah, meunyoe aneuk lôn pungo peuki, ya Allah. Uroe nyoe lôn pungo aneuk gob, meunyoe aneuk lôn peuki, ya Allah. Itobat mak. Tanyong ureueng tanyong, kiban perkembangan sabe lapangan, 80% karab rata-rata aneuk Aceh nyang sikula hana didikan lam sabu-sabu nunggu dua. Nyang ban nyoe, walaupun tanyoe hana tateupeue nunggu biasa-biasa mantong. Ha, keujeuet nunggu dua cukup bahaya mak uroe nyoe. Meunyoe aneuk hana lam didikan agama, bèk na meurumpok aneuk nyoe kon hana sidroe-droe nyang göt. Tapi rata-rata ancu karena pengaruh program-program kafir. Alèh nyan tanyoe nyoe ayah mandum-mandum tamaté mak. Uroe nyoe donya jeuet mak dikhem-khem hana peue ayah. Tapi tanyoe maté ayah mandum. Mak maté teuh. Meunyoe donya ureueng nyang seunang tateu'oh, ureueng nyang susah tateu'oh. Tapi maté kiban tanyoe lam kubu deungoe. Rasulullah neupeugah lam saboh hadis. Kiban neupeugah lé Rasulullah, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Keuadaan manyét lam kubu peureuseh lagèe ureueng karam lam laôt. Ureueng karam lam laôt mak, gobnyan hana peureulèe mak meutuwah meuh. Tajok meuh siton, hai, nyoe pat meuh siton, hana peureulèe ureueng karam nyan meuh. Tajok moto, moto Vellfire, moto Alphard, moto Pajero, limong boh ka lôn keubah keu gata idéh, hana peureulèe ureueng karam nyan moto. Ka lheueh nyan rumoh limong tingkat keu gata, kamba-kamba saboh tingkat 10 boh, hana peureulée. Nyang geupeureulée lé ureuëng karam mak, peulampong sikrek, teumpat geumumat bék lam-lam ié. Meunan tanyoe umpama tanyoe maté mak, ibarat ureuëng karam lam laôt, peue tan tapeureulée? Amal saleh, itulah peulampong. Tanpa amal saleh, jangan mimpi teungku meutuah tanyoe akan bahagia. Teumasok uroe nyoe nyang rugoe that, ureuëng kaya. Nyang kaya nyan kriet han tem keubah harta. Yahya bin Mu'ad Ar-Razi neubi naseuhat keu geutanyoe lhée boh naseuhat cukup gét, ayah. Kiban geupeugah lé Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Berbahagialah orang-orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya. Dalam tafsir neupeugah, peue makna dunia di sinan? Harta. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang geubri harta lé Allah, mentasarufkan hartanya di jalan Allah. Na perluasan masjid, geubloe tanoh masjid. Na peugöt masjid, geusumbangkan harta keu masjid. Na santunan yatim, geusumbang harta keu yatim. Na peugöt dakwah, geusumbangkan harta demi dakwah. Nyan apabila harta nyang neubri lé Allah uroe nyoe geusimpan bak teumpat keubajikan agama, maka ureuëng nyan ureuëng beuruntung, geukeubah harta, sigohlom harta ikeubah gobnyan. Inna lillah, ka ikeubah tanyoe lé harta nyoe. Moto nyang beurukon lagée lata ié tanyoe, rumoh mewah, lampôh tanoh blang. Inna lillah, seulamat tinggal, hana lé teungku meutuah. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng kaya nyang beuruntung, ureuëng-ureuëng kaya nyang tem keubah harta bak jalan Allah. Nyoe teungku meutuah, kadang-kadang that sayang keu ureuëng kaya uroe nyoe duek. Bloe moto, bloe tanoh blang tamah lom ka tuha. Padahai meudeh tanyoe tuha tanoh blang nyang ka le tabloe beurukon tapeubloe meudua boh. Neuk, jak mita ureuëng bloe tanoh ayah that neuk dua boh nyan. Keupeue ayah tapeubloe? Ayah ka tuha neuk. Hana peureulée lé harta ayah. Gata ka na ipabiôh tamita keudroe deungon laén. Ayah sayang that ayah teungoh até ayah éh lam kubu hana soe peungon ayah. Nyan ayah hancarong nunggu. Ayah bangai pandai geumita, ju mita-mita geupeurumoh keu aneuk. Innalillah, sangat beureuduek sapeue that. Nyan bék bangai tanyoe kaya nunggu. Kaya eu bék bangai. Kaya eu bék bangai. Meungieng uroe nyoe hai, padub droe aneuk na. Lheueh meuninggai ayah nyang kaya-kaya, nyang meuseudeukah keu ayah, padub droe aneuk na nunggu. Aneuk na keubah tanoh blang lé ayah meuseu saboh hekta. Óh watée jak u blang meurumpok padé 30 gunca. Lheueh iboh lhée na, 30, lhée naleh. Lhée naleh. Lhée boh lhée gunca keu jakeuet. Ka, lheueh nyan tinggai padé 27 gunca. Icok lé aneuk dua gunca, keu mak sigunca, keu ayah sigunca. Nyang meuseudeukah keu aneuk yatim keu masjid. Nibak awai peugah, "Abi, nyoe pat seudeukah sigunca keu mak lôn, sigunca keu ayah lôn. Nyan tanoh ata keubah lé mak ngon ayah, bék lôn mantong pajoh mangat ngon aneuk lôn. Ayah lôn beugeuteumé cit pahala seudeukah bak hareuta gobnyan." Nyan aneuk, padum droe na nyang meunan nyoe? Aci teungku peugah padum droe na nyang meunan. Pat tacok, meusidroe tan. Keudroe na sagai neupajoh, jakeuet neuboh keu ma ngon keu yah nyang ka maté. Soe na timoh nyoe? Hana nyoe. Hana. Nyan, ka paloe ka hana deuh lé droe. Ha, ka deuh, ka deuh lom. Ka, mak ayah lôn tuan muliakan. Nyan. Jadi, tanyoe ureueng muda nyan jaga beureueh. Beuh? Nyan. Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu. Nyang keudua neupeugah lé Yahya bin Ma'arazi, "Wa bana qabrahu qabla an yalqahu ay yadkhulahu." Berbahagialah orang-orang yang sedang membuat kubur sebelum dia masuk dalam kubur. Kok bahagia tanyoe nyang uroe nyoe teungoh tapeugah kubu. Kiban tapeugah kubu, peue tiak cok cangkôi, tiak cok lam, tacok tanoh? Kon. Peugah kubu melakukan suatu kebajikan. Nyang kebajikan nyan jipeuseunang tanyoe lam kubu. Seumbahyang berjamaah nyang peugah kubu. Jak beuet peugah kubu, bersedekah peugah kubu, berbaik dengan jiran peugah kubu, berbaik dengan suami lé peurumoh peugah kubu. Nyan perbuatan kebajikan nyang tanyoe lakukan jinoe, nyan teungoh tapeugah kubu, karena nyan perkara nyan menyenangkan tanyoe ateueh tawoe lam kubu singoh. Nyang terakhir neupeugah lé Yahya bin Ma'arazi, "Wa arda rabbahu qabla an yalqahu." Berbahagialah orang-orang yang ridha Allah sebagai Tuhannya sebelum berjumpa dengan Allah bil mauti, dengan sebab mati. Kiban ridha Allah sebagai Tuhan, nyang geuyue tapeubuet, nyang geularang takeubah. Lhée boh keulompok nyoe, tuba, berbahagialah neupeugah lé Yahya bin Mu'ad Ar-Razi. Makanya mak meutuah, beuleu-leu meuseudeukah, beuleu-leu infak harta, Nyan harta nyang ka tainfak uroe nyoe, nyan milék geutanyoe nyang peungon geutanyoe di alam kubur. Nyang laén habéh mak meutuwah icok lé waréh. Nyang tapajoh jeuet keu ék kuneng mak meutuwah habéh, nyang tinggai nyang tameuseudeukah. Maka jih tanyoe beucarông, óh geubri kaya lé Allah, meulakée doa bak Allah, "Ya Rabbi, neubi lôn beukaya ya Allah. Meunyoe kaya nyan gét keu lôn ya Allah, lôn maken kaya maken dermawan ya Allah, lôn maken kaya maken sayang keu aneuk yatim, lôn maken kaya maken toe ngon droen ya Allah, neubri kaya nyan keu lôn ya Allah. Tapi meunyoe ngon kaya nyan lôn tuwoe keu droen ya Allah, ngon kaya nyan lôn kriet ya Allah, fakir miskin hana lôn peureumeun ya Allah, aneuk yatim hana lôn peureumeun ya Allah, bék neubri harta nyan lé keu lôn ya Allah. Karena yo that lôn ya Allah, bék sampai pajoh lôn lé nuraka gara-gara kaya nyan ya Allah." Meunan meudoa. Bék tanyoe meudoa, raseuki, raseuki, beukaya, raseuki, beukaya, raseuki, beukaya kriet. Kriet lhée macam. Nyang peurtama kriet, nyang keudua kriet that, nyang lhée kriet that-that. Nyang peurtama kriet, keudroe pajoh keu gob maté han ibi. Nyang keudua kriet that, keudroe han pajoh keu gob han ibi. Nyang keulhée kriet that-that, gob keu gob jih nyang beungéh. Contoh, lôn, lôn jok seudeukah keu keuchik. Tanyong ureuëng laén, "Hah, keu soe jok seudeukah nyoe?" Keu keuchik, hana moho lôn jok seudeukah. Péng lôn keu lôn, lôn jok seudeukah keu gob, gob nyang beungéh. Nyan kriet that-that, ata gob keu gob jih beungéh. Nyan bék pike hana, dum lam kawan. Gob keu gob meuseudeukah tanyoe nyang beungéh. Na nyang deungoe, kok brok-brok até ureuëng. Bék pike hana, lôn yakin lôn di Paya Undan. Paya Undan? Paya Undan. Mi ayah nonton muliakan. Nyoe hati-hati mi. Hah, nyoe calon manyét mandum nyoe mi. Nyang pulang nyang ka umur 60, nyang 60 leubeh, nyang igoe hana lé teuka bada dalam babah teuh. Ka lidah teuh. Até takheun sin phin ru. Até ko sin ko sin ko phin. Harôh lé takheun nyang beutôi muphom ko hana treb lé ka tong kubu. Bék beu-om-om seudeukah mi. Umi, ayah lôn, nyan méuh-méuh nyang neukeubah nyang neupeubloe bak ureuëng seudeukah keu aneuk yatim. Bék neukeubah keu aneuk, kan göt that aneuk teuh uroe nyoe hai teuh meuseudeukah teuh maté teuh. Meuseudeukah keudroe uroe nyoe. Iji mita keudroe singoh. Lagée tanyoe uroe jih hana hareuta, mita keudroe. Iji mita keudroe cit. Bék nyoe mita keu aneuk, mita keu aneuk, mita keu aneuk, mita keu aneuk, yah bangai. Geujeuet tamita. Bék le that neukeubah hari keujih keudroe teuh bék ôk lam kubu hana ngon teuh. Bék trok keunan bangai. Mita raseuki uroe malam. Pih tuha mita raseuki. Maté bandum icok lé gob. Ngon teuh meubék ôk tan. Kok bangai tuha. Ha, meuri neungieng nyang tuha-tuha kriet teungoh. Ladôm na aneuk-aneuk muda beudukong kriet-kriet ladôm tu. Nyang na aneuk muda ladôm teuka-teuka pakah na ka bloe rukok bungkôh lé. Jiseuôt, jipeugah lé dokto lôn infeksi paru, hanjeuet bloe rukok bungkôh. Meunyoe tapeuduek rukok tanyoe habéh. Alai pakah meunan, meunyoe bloe paru. Meunyoe pré hana paru. Macam-macam dong kriet ureuëng. Jeuet meunan, bék kriet that. Ha, kah mak ayah tuan mulia kah. Deungoe beuteuk ni. Nyan keuadaan manyét lam kubu mak. Meunyoe hana amal saleh ni, bék na lumpoe mak. Maka jih mak meutuwah tanyoe teungoh taudeb, nyoe teungoh tapeugah dua boh jalan mak hana leubeh ni. Nyang saboh jalan menuju syurga, nyang saboh jalan menuju neuraka. Meunyoe teungoh tapeugah jalan menuju syurga mak, maté bak jalan nyan, mustahil tamong lam neuraka. Meunyoe teungoh tapeugah jalan menuju neuraka, maté bak jalan nyan juga mustahil meubalek lam syurga. Ali karamallahu wajhah neupeugah, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Ni, langkah nyang neubeuet neujak bak majlis taklim. Ayah, langkah nyang neubeuet neujak mita ileumé ayah. Aneuk nyang ijak bak dayah, aneuk nyang ijak bak balée beuet. Nyan langkah nyang tabeuet mak, neupeugah lé Ali, "Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallah ta'ala." Nyan langkah nyang tabeuet bak majlis ilmu. Langkah nyang tabeuet nyan mak, langkah demi langkah jalan untuk tatuntut syurga dan ridha Allah. Cukup bahagia gaki-gaki nyang item beuet bak majlis ilmu. Cukup bahagia gaki-gaki nyang item beuet bak dayah. Cukup bahagia gaki-gaki nyang item beuet bak balée-balée beuet mak, bak majlis ilmu. Nyan neupeugah lé Ali lom, "Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Di barangkasoe berkehendak melakukan kemaksiatan, bodoh maksiat mak. Droeneuh duek rumoh mak hana neukheun keu gob mak, neuseumbahyang, neuseumbahyang. Tapi rukon seumbahyang hana teuh. Rukon qalbi hana meuri, rukon fi'li hana meuri, rukon qauli hana meuri. Hana meuri, sunat ab'ad hana meuri, sunat hai'ah hana meuri, kasad, ta'rad, ta'yin nyang na lanit hana teuh. Teuh bateue seumbahyang, teuh meukruh hana teuh. Seumbahyang, seumbahyang. Keu gob hana neukheun, neuduek rumoh bodoh deungon ilmu agama. Dosa yang sangat besar. Maka jih neuduek-duek di rumoh neupike lôn, ka hai ka, gét that doh na neukheun keu gob. Nyan neuduek di rumoh, hakikatnya, kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Walaupun droe duek di rumoh mak, hakikat droe teungoh neutuntut nuraka dan azab Allah mak. Kenapa? Bodoh sifat yang paling keji. Allah Ta'ala hana galak keu ureueng bangai mak. Allah Ta'ala hana galak, maka jih neujak mita ileumèe geutanyoe. Oleh nyan mi, saboh teuk that tapeureulèe aneuk saleh mak. Aneuk nyang leubeh lam agama mi. Aneuk saleh mak, teukeudi tanyoe ka tuha ka sakét mak. Kadang-kadang ka tatoh ék lam pampers, kadang-kadang ka tatoh ék lam pampers. Meunyoe na aneuk saleh, aneuk meuagama mak, nyan até woe kalon mak ka tuha. Deuh bak ulèe mak tiket syeuruga, deuh meutuléh bak ulèe ayah tiket syeuruga. Han disia-siakan mak, deuh aneuk nyan, bahwa mak lôn meuthon uroe jih geujaga lôn. Mak lôn meuthon geurah ék lôn, mak lôn meuthon geurah ié lôn, mak lôn meuthon geubri susu keu lôn. Meunyoe meunan até tuha mak, wajar that lôn balah budi mak. Teukeudi taneuk balah budi mak, hai tabalah teungku. Bèk la'an nyan sigeulakèe bayeue lé mak. Neuk, darah nyang teubiet bak leupalahé gata tabayeue neuk, hana ngon tabayeue ureueng syiek lôn, hana ngon tabayeue ureueng syiek lôn. Meuhai that peungorbanan mak. Susu neuk nyang lôn bi keu gata 2 thon, hana pat taboh yuem teungku. Taték-ték asoe uroe nyoe, lôn na asoe 80 ataupun 90, lôn cok 30 asoe lôn, bak asoe pha, asoe punggong, asoe bang nyan bak bahô lôn. Mak, nyoe pat asoe lôn keu droeneuh, gohlom trok tapeutrok hak sidroe aneuk keupada mak. Han ék sidroe aneuk balah budi si mak. Oleh karena demikian mak, penting that aneuk saleh mak. Irah ék tanyoe di tuha mak, irah ié tanyoe mi. Nyan aneuk saleh mak hana khek bèk ék mak. Lôn pribadi mak, lôn peugah kon keu tujuan lé membangga-banggakan. Lôn mak keuluwarga sikureueng mak. Na abang, na kakak, na adék mak. Tapi watèe sakét ayah mak, watèe sakét mak, lôn lakèe rhah ék lé lôn mak. Lôn lakèe rhah ék ayah, rhah ék mak lé lôn. Pakon teungku? Hawa that lôn ridha Allah. Hawa that lôn ridha Allah. Karena ridha Allah di atas ridha orang tua. Seunang até mak, Allah seunang. Seunang até ayah, Allah seunang. Ayah kok seunang até, teutuha tatem jaga beugöt. Ié iteubiet tapeugleh, taboh beudak-beudak, tapeusôk pampers lom, bèk iteumé luka mak, jaga mak bèk-bèk khek. Nyan aneuk nyang saleh mi. Hawa teudat mak aneuk lagèe nyan mi. Sabab na tanyoe aneuk teutuha mak meupeureumeun dah. Aneuk mak itoh ék keudroe, geuiek keudroe, inan iteumé cung mak ngon ayah. Na lam aneuk ladôm mak, na padum droe aneuk item keubah mak bak panti jompo mak. Cukup menyedihkan mak. Imak geutanyoe jameun, sigoe geukeubah tanyoe bak gob, geujak bak khanduri. Geukarat geupajoh bu geuwoe bagah-bagah. Geutanyong lé ureueng, "Hai pakon gabut that?" Sinyak lôn keubah bak gob siat. Siat geukeubah bak gob mi teuingat keu aneuk. Pakon tanyoe aneuk uroe nyoe mak tasia-siakan. Umi, ayah-ayah lôn, adoe lôn, hana meuhayum harta ngon mak beuh. Oi, bèk gara-gara bu BO. Hai, mak sakét brat, hanjeuet lôn woe teungoh na keureuja. Hai, keureuja nyan ka teumé uroe nyoe. Péng nyan ka teumé uroe nyoe. Doa ma keuh, beuh. Doa ma keuh, doa ma keuh. Bèk hana kapeuyum ma keuh. Nyan teungku peunteng that keureuja, hanjeuet lôn piôh keureuja, mak ka brat, keuh hom ka. Bèk meunan teungku, keu keureuja nyan lambong blah wie, meuyum that ma neuh, ma neuh maté, hana lé ma neuh singoh keureuja nyan 20 goe na teukeureuja laén. Allah peuleumah. Nyoe kon meuhayum keureuja ngon ma teuh. Ladôm jiôh teungku, hana jiôh ngon ma teungku. Hana jiôh ngon ma. Ilôn lôn peugah bak ureueng nyoe, meunyoe droeneuh keureuja bak toke, dikheun lé toke, hai, telepon poh 3 malam, beurangkat u Medan, siat peureulèe that, lam poh 3 malam neupeue meutuwah, lam sijuek leupie neubeurangkat kareuna peurintah toke. Pakon? Ma neuh sakét até geuwoe, mak tawoe sak neuh siat, mak hanjeuet lôn woe ilèe. Pakon meunan teungku? Meunyoe bos yue neupeue meutuwah lam poh 3 tabeudôh. Ma teuh sakét hana geuteupeue droe geuh lé, geuwoe siat hana tawoe, alasan keureuja, alasan nyoe, alasan jiôh. Bèk na teungku. Lôn pribadi teungku lôn peugah nibak droeneuh mak. Ilôn mak meutuwah nyoe idôm nyoe mi. Mak, idôm nyoe mi. Hantom icôm bèk ék mak khèk. Hantom icôm lé idôm nyoe bèk ék ayah khèk teungku. Memang khèk bèk ék ureueng sakét. Ék mak khèk, ék ayah khèk. Tapi idôm nyoe teungku hana khèk bèk ék mak. Idôm nyoe hana khèk bèk ék ayah. Kareuna mak meuthon-thon geurhah ék lôn uroe jih, hantom geupeugah khèk. Uroe nyoe aneuk teungku meutuwah ka kureueng aja dum. Ék mak teungku meutuwah jeuet peugah khèk. Mak jeuet kheun khèk mak, pakon han khèk teungku hana tapeusaneut mak. Aci taseumanoe geuh beugöt, tapeugleh beugöt. Mak ka tuha, neuéh sajan geuti malam. Hana teungku meutuwah sidroe dua neugantoe-gantoe. Nyoe ma ka tuha, meukok-kok bak geuéh. Geuseuk han ék lé, sidroe takeubah inan. Ho aneuk, ho aneuk, ho aneuk. Nyoe mi peureulée aneuk nyang soleh, mak. Peureulée aneuk nyang soleh, mi. Alèh nyan aneuk nyang soleh, mak, hai bah. Ilôn mi beutôi lôn peugah bak droeneuh mi. Kat na seumbahyang nyang ka lôn seumbahyang uroe nyoe ka lôn teuntée geutueng lé Allah. Lôn jak umrah, lôn jak haji, dan ka lôn peubuet buet laén ka lôn teuntée, kadang-kadang até lôn kiban lé. Tapi, hawa that lôn, rida Allah ngon lôn peuseunang até mak. Karena sering geupeugah lé Abu Tu juga geukheun-kheun, até kamoe beuet-beuet geupeuphon beuet 1 Muharram. Kiban geupeugah lé Abu Tu, pintoe tamong syeuruga dua. Nyang ka geuba sumbangan geumita seudeukah, ha? Ha, boh bacut-bacut sapo deungoe. Boh seudeukah bacut sapo. Kadang-kadang siteungoh ka hana teulee. Ha, ka tuha-tuha, ha? Geungieng bèk le-le ôn 2000 mantong, ha? Meunyoe ôn 5000 neugeusé ju, bèk jadeh ôn 5000. Ha? Ôn 2000 seudeukah, 1000, 2000, nyan pih bèk ôn barô. Kira-kira trok panitia pih mita lakban nanti, peukab dua. Nyan pih lagèe nyan boh, bèk puléh-puléh bangai. Kah, mak ayah nyang tuan muliakan. Mi, peunteng mak aneuk soleh mak. Uroe nyoe hana neupeureulée mak, kadang-kadang boleh jadi droeneuh aneuk nyang tem bi péng keu droeneuh, aneuk nyang tem peugöt rumoh keu droeneuh, nyan nyang neupeureulée uroe nyoe. Tapi watée ka teupék mata mak, lheueh tanom lé gob jak woe ureueng tanom mak keubah sidroe teuh, kok peureulée mak amal saleh dan aneuk nyang soleh. Bak meuninggai teukon ka faedah mak luar biasa. Aneuk saleh lé teumanoe peukafan mak seumayang, jih taimum mi. Allahu Akbar. Idong imum mak jeunazah ureueng chik. Até meudoa trok bak takbir keulhèe, iklik lam doa nyan mi. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha. Iklik. Weueh mak. Teuingat that mak, merasa kehilangan. Rayeuk that jasa mak. Ngon beureukat doa mak lheueh seumayang lam seupôt geukheun lé mak, "Ya Allah, neubi beumeutuwah aneuk lôn, meumudah raseuki aneuk lôn." Bèk tanyoe uroe nyoe teuka na raseuki tuwoe keu mak teungku. Doa mak lam seupôt nyang geukheun, "Aneuk lôn beumudah raseuki, beubahgia." Nyan bahgia tanyoe uroe nyoe teungku, hana teuleupah daripada doa ureueng chik teuh. Hana teuleupah daripada doa ureueng chik teuh. Geumeudoa sabe keu aneuk. Nyoe mi, ibaca doa lé aneuk idong imum mak. Watèe lheueh ibaca doa lé aneuk idong imum, geuteurimong doa aneuk mak. Doa-doa laén jamaah geuteurimong lé Allah Taala mi. Nyan ban kafarah dosa keu geutanyoe watèe tawoe bak Allah. Cukôp bahagia mi meunyoe na aneuk uroe nyoe tadidik bak didikan agama. Meunyoe aneuk hana didikan agama mi, tanyoe tawoe bak Allah. Mak meutuwah, kon doa ikirém, syiek imeu'en mak meutuwah. Syiek imeu'en mak. Mak ka maté, mak ka woe bak Allah. Kon ibantu mak, bèk keunong adeueb, bèk keunong siksa Allah. Tapi itamah adeueb lam kubu mak. Karena dosa nyang ipeubuet lé si aneuk, aneuk hana tajok bak didikan agama, hana yo keu Allah. Meusyarikat dosa nyan mak, aneuk nyan ngon mak. Nyan baju mi nyang kakak nyan, nyang pak nyan na teungoh-teungoh, teungoh mé, jok duek sapo nyan na mé, mé, bah. Meunyoe teukeudeh hana na mé, hana peue-peue mi, neukasat nyang neuboh seudeukah nyan, meunyoe ureueng chik ka neuwoe bak Allah. Malam nyoe malam Jumat mak, malam mustajabah doa. Leupie mak ureueng chik tanyoe mak. Bah gasat, ya Allah, beutrok pahala keu ureueng chik lôn. Boh duek sapo. Kadang-kadang malam teungoh tuwoe nyoe, teungoh ka tuwoe. Malam nyoe keuseumpatan mak. Bèk kriet-kriet mi. Nyang peurtama manfaat keu ureueng chik, nyang keudua nyan amalan geutanyoe nyang peungon geutanyoe teuh tawoe bak Allah, nyang tameuseudeukah biet-biet u sapo. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Alèh nyan malam Jumat lom mi, tiep-tiep lheueh seumayang ibaca Qul huwallahu ahad meusiplôh goe, kasat pahala beutrok keu mak keu yah. Leubeh-leubeh malam Jumat, malam lagèe nyoe mi. Lam saboh syair ka na neudeungoe kheun-kheun sabe. Malam Jumat ulama peugah, jiwoe arwah u rumoh tangga, jak saweue aneuk nyang na geukeubah, lakèe seudeukah meusikrak doa. Nyan mi, icok Yasin ibaca, ie mata meuleng lé. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Jikheun bak Allah, "Ya Rabbi, neupeutrok pahala miseue Yasin lôn baca nyoe keu mak keu yah lôn, ya Allah. Meunyoe mak ayah lôn gèt, neutamah, ya Allah, beumeutamah gèt. Meunyoe mak lôn lam adeueb kareuna dosa ngon droeneuh, ya Allah, neupinah adeueb beureukat Yasin lôn baca." Mi, Nyoe aneuk, Mak. Nyoe aneuk, Mi. Teuingat geutanyoe mak sabe. Deuh sang-sang mak mantong. Meunyoe gohlom geuteumé meudoa keu mak, gohlom geuteumé meuseudeukah keu mak, han meurasa hana mangat lom. Teuingat, ya Allah, lôn uroe nyoe ka lôn turi ureueng beureukat jasa mak ayah lôn. Ya Allah, lôn uroe nyoe ka ituri lé ureueng beureukat mak dan ayah. Meunyoe meunan bèk tuwoe-tuwoe keu mak aneuk lôn, ho adoe-adoe lôn. Hana ureueng nyang leubeh rayeuk jasa keu geutanyoe, Teungku. Bos geutanyoe teumpat takeureuja, walaupun ka ibi gaji geutanyoe, hana, Teungku, rayeuk nyan. Han rayeuk tanyoe han jeuet takeureuja bak gob meunyoe kon geupeurayeuk lé mak dan ayah. Oleh karena demikian, keu gob jeuet tuwoe teuh, keu mak ngon keu ayah bèk tuwoe, adoe lôn. Adoe lôn, bèk tuwoe keu mak ngon keu ayah. Lôn ulang sigoe teuk, adoe lôn, bèk tuwoe keu mak ngon keu ayah. Iringkan doa selalu. Mereka sangat mengharapkan doa-doa anak yang soleh. Sangat dia dambakan. Karena ureueng syik tanyoe udép kadang-kadang kekurangan. Na meudosa ngon Allah. Yang meringankan dosa hanyalah anak yang soleh. Baca Yasin, Teungku meutuah, malam Jumat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. Habéh mak baca Yasin. Nyoe mi geukheun lé Allah bak malaikat, "Ya malaikat lôn, piôh bèk adeueb aneuk kirém doa." Nyoe mi, kok seunang tanyoe mak. Meunyoe na aneuk takeubah aneuk soleh mak, aneuk nyang leubeh lam agama, akan han soleh aneuk nyan mi, meunyoe hana tajok bak didikan agama, kon han jeuet jak sikula. Iringkan sikula beuna, beuet bèk tinggai mi. Pakon? Meunyak na manfaat dua boh nanggroe. Uroe nyoe taudép lam donya seunang takalon aneuk seumbahyang hana tinggai. Kadang-kadang jiidong imum lé aneuk nyan, singoh até tawoe bak Allah, aneuk nyan tukang peuleupi kubu teuh. Kubu kadang-kadang seupôt siap saat meucahaya, meucahaya, meucahaya. Doa anak yang soleh. Ini yang sangat kita dambakan, mak. Lheueh ibaca Yasin han sép 'oh nan jileueng jaroe aneuk nyan meudoa keu mak ngon keu ayah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mak ayah, bèk ilèe neuwoe mi. 2 menit. Peunutôh keunoe lôn jok. Jadi, bak akhé-akhé almarhum Abu Tu, Allahyarham, seuring-seuring that neupeugah bak kamoe, teumasok bak lôn, disampaikan ileumèe nyang ka tateumé, ileumèe nyang ka na lam dada geutanyoe, baik ileumèe nyan lewat dakwah, baik ileumèe nyan lewat tateumé khutubah Jumat, ataupun lewat majlis taklim bak dayah dan bak balè. Ileumèe nyang ka na lam dada geutanyoe jituntut geutanyoe dua peukara. Kiban jikheun lé ileumèe, "Hai po ileumèe, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama, amalkan ilmu. Nyang keudua, ajarkan keupada ureuëng laén." Ileumèe nyang ka tateupeue, taamal dan tapeurunoe keu gob ubé mampu geutanyoe, nyan tanyoe mulia dan bahagia. Tapi seubaliknya, keutika ileumèe nyang ka tateumé hana taamal dan han tatem peurunoe keu gob, maka ileumèe nyang na lam dada geutanyoe jilaknat tanyoe po ileumèe. Soe tukang laknat tanyoe? Ileumèe nyang na lam tuboh tanyoe seundiri. Apabila tanyoe ka keunong laknat bak ileumèe droe teuh, maka tanyoe akan menjadi manusia-manusia celaka dan binasa. Maté salah-salah lam su'ul khatimah, bukan husnul khatimah. Meunyoe ileumèe nyang na tateumé uroe nyoe han tatem amalkan, nyan keunong laknat bak ileumèe teuh. Tameulakèe doa bak Allah. Malam nyoe nyang ikhlas até tamita ileumèe bak dakwah malam nyoe, pribadi lôn tuan dan geutanyoe babandum, tameulakèe doa bak Allah, beugeubuka pintoe até geutanyoe, beugeupreh hidayah dan taufik lé Allah, beudeuh nyang beutôi nyan beutôi tapeubuet, dan beudeuh nyang salah nyan salah tatinggai. Insya Allah, donya bahagia, akhirat akan bahagia. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meudoa keu lôn, mak langsong lôn woe, karena na acara Banda Aceh, dan langsong na acara lom malam singoh di Bireuen. Doa keu lôn beuneubri keuselamatan bak lôn jak dan bak lôn woe. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyoe keuh dapat lôn sampaikan.